Tere hommikust, Tauri Talerma, minu nimi. Meil on ka ülevalt sõltumatuid vaatajaid, eksperte, kes jälgivad nii, et vaatavad, kuidas teie kuulate ja kas te kuulate ja teevad märkuseid. Pärast saate tagasi seda lehed kõik kätte, kuidas te osalesite. Aga tänase sellise teema alustuseks, siis ma loodan, et eilne päev on teil meelde jääv, te mäletate kõiki, mis eile räägiti. Kuigi olles 16 aastat mäluga tegelenud, siis ei mäletada midagi. Ja mina panin sellise pealkirja lähtuvalt tänasest sellisest teemast, mida me siin arutame. Ja nagu näha, siin on ka terve hulk veel punased toole, mis üksed täituvad ja kus me tegitame väikse sellise diskussiooni või vestlusringi. Või küll nimi oli ümarlaud, aga ainuke, mis puudu on laud. Kultuurne elukeste mälu ja nüüd kui mõelda selle peale, et mis asi see siis on, ma selle järgmise 35 minuti jooksul, juba natuke vähema jooksul, siis räägin sellest, mida ma olen 16 aastat aru saanud, mis on aju, mis ta teeb, kuidas ta kinni hoiab ja mõned asjad ei hoia ringi ja miks üldse on vaja siis seda pidevalt arendada ja kui kaua see kestab. Noh, kestab ta lõpuni muidugi välja. Aga kui mõelda selle peale, et mis on see kultuurne ja elukestev, noh, elukestev osas me saame aru, aga kui kultuurne mälu, siis minu jaoks esmalt kultuurne mälu on see, mis suudab keskenduda. Suudab tähele panna ja olla fookuses õigel hetkel õiges kohas. Küll ma olen rääkud sportlastele, küll ma regulaarselt käin ja õpetan ja räägin seda meedikutele, mis on meie mäluprobleem ja mis on meie mäluga häda. Ja meie põhiprobleem tegelikuses ei ole üldse mitte mälus, see kestab terve elu koos meiega, vaid meie põhiprobleem on tähelepanus ja keskendumises. Kui seda ei ole, mida juba teil pole olnud terve selle paari minuti jooksul, mille mina olen rääkinud, sest te kõik olete jõudnud juba midagi muud mõelda vahepeal, kui see, mida mina siin jutustan. Teb seda juba, et ei ole keskendunud. Nii et mis kultuurist me siis räägime? Ja täna on tähelepanu eest, eks? Juba alguses pole saanudki seda. Loota, et see järgmised 30 minutit oleks kuidagi parem, ei, kahjuks ei ole. Te jõuate ka selle jooksul palju mõelda muid asju ja lõpuks imestate, miks siis kõik meeles ei ole. Ma enamus oma ettekandeid, kas see on siis koolituse formaadis või on see ettekande formaadis, ma alustan, kuigi alguses tundub natukene teema välise mõtteteraga, siis tegelikuses 100% kogu sellega seonduva mõtteteraga. Kas te olete kuunud 10 000 tunni reeglist? Ma tean, et Neve on juba kuunud, sest me eile rääksime sellest või üle eile rääksime sellest. Aga ma usun, et kuskid pidi olete see ühte või teistpidi kõrvust läbi käinud. Tegelikult me sisu tõenäoliselt teame. Aga 80. aastat alguses hakkas Ameerika Florida riikliku ülikooli psühholoog Andres Erikson uurima omala spetsialiste. Parimaid arste. Advokaate, kunstnike, sportlasi, mida nad on teinud selleks, et saavutada nii hea tase, et olla teistest peajaga üle. Jõudis selle ühtse järelduseni, et selleks tuleb harjutada 10 000 tundi. 10 000 tundi selleks, et saada meistriks, parimaks, teistest paremaks. Kas te kujutate ette, palju on 10 000 tundi? Kui paneks kella praegu käima, millal saab 10 000 tundi täis? Noh, laube omamik. Keegi ei tunnud siia arvutama peast. Keegi ei jõua nii kiiresti arvuti ka välja võtta ja mobiili pealt arvutada. See on 417 päeva, ehk siis aasta ja 2 kuud umbes. Kas te olete midagi elus teinud järjest aasta ja 2 kuud? Muidugi olete. Kuidas? Just nimelt, hinganud. Ja te olete istunud tõenust oma elu jooksul kinnasti oma 10 000 tundi täiseks. Kas te olete hingamise või istumise meistrid? Kui kellegi on istumisega probleeme, oskate koha aidata. Või hingamisega probleeme. Jaa, kui te olete sellega tegelenud, siis kindlasti. Aga 10 000 tundi ei tähenda seda, et te peate järjest neid läbi tegema, vaid te peate neid koguma, akkumuleerima 10 000 tundi kokku. Ja palju seda siis on? Väga lihtne. Kui keskendumisest rääkides, umbes 20% järgkõrvaliku ajast me suudame olla millelegi keskendunud. Ehk fookuses. 8 tunnist tööpäevast tähendab see umbes 1,5 tundi. Ja see on ka see aeg, mille jooksul tegelikult tehakse midagi reaalselt ära.
20% päevast ajast, alati kui ma õpetajatele räägin, siis ütlen, et kui lastel on 20% keskendumiseks aega ja suutelisust, siis oleks naiivne loota, et see on just teie tunni ajal. Kui ma lähen arsti vastuvõtule ja ma olen täna viimane, siis oleks naiivne loota, et ta jõuab keskenduda minule. Sest ta teeb kindlasti midagi rutiinist, midagi juba harjumuspäraselt. Spordis öeldakse, et sa pead 10 000 korda ketast lennutama, et saada selleks nii heaks, et sa ei pea enam võistust selle peale mõtlema, kuidas tehnika töötab. Ja kui mõelda, et me suudame isegi parimal juhul, kui me 4 tundi päevas suudame millegile keskenduda, siis tuleb 10 000 tundi täis umbes täpselt 10 aastaga. Kui on tund aega päevas, siis 40 aastat. Kui tahan klaveris saada virtuoosiks ja harjutan tund aega nädalas, siis 200 aastat palun väga. Andres Eriksson aga toonitab siin, et me ei saaks valesti aru. See, et me lihtsalt asju teeme, mingi tegevuse mehaaniline kordamine, tööl käimine, klaveri taga istumine ja siis nende heliredelite väänamine seal. See ei anna häid tulemusi, vaid soovitud eesmärgini, ehk kui ma tahan saada paremaks, kultuurseks, elukestva mäluga, siis ma pean kogu aeg pidevalt parandama oma sooritustulemust ja see eeldab 2 asja. Ja nüüd ma jõuangi sellest, miks ma sellest räägin. Punkt 1, Andres Eriksson toonitab. Punkt 1, selleks, et me saaksime parimaks, ma pean sellele keskenduma, mida ma teen. Esimesed 2 minutit, te juba ei keskendunud sellele, mida mina rääkisin. Iga päev te ei suuda keskenduda, sest aju on kõige kallim organ, mida töös hoida on kõige kulukam. Kui orienteeruvalt 2% võtab meie keha massist, sõltuvad muidugi keha suurusest, siis umbes 20% võtab te meie poolt tootvast energiast ära. Ehk seda töös hoida on väga kulukas. Ja loomulikult me ei suudagi kogu aeg keskenduda. Ehk punkt 1, see tähendab kogu aeg keskendumist. Ja punkt 2, ilma milleta on võimatu saada parimaks, mis on täna see siinse sessiooni teema, on tagasiside. Kui ma ei tea, kuidas mul läheb, äkki ma olen juba parimate seast parim. Äkki ma olen poolel teel või äkki ma olen väga alguses, kui keegi mulle ei ütle, ehk minu pädevuse kohta tagasiselt ei anna, siis on väga raske saada paremaks. Võibolla ongi kõik väga hästi juba. Ehk kui sa ei keskendu või kui sa ei saa tagasiselt, et sa ei tea, kuidas sul läheb. Me peame tagast üksteise kogu aeg informatsiooni andma. Ja täna me siin räägime sellest, kuidas hinnata, kuidas määrata ära, kvalifitseeruda ja kuidas olla attesteeritud, kuidas olla võimalikult hea, parimate seast parim. Ma usun, et te kõik olete milleski parimad. Kui rääkides mälust, siis Ameerika üks luuletaja Robert Frost ütles väga hästi mälukohta. Ja mõelge, kas teil on ka vahest niimoodi olnud, kui me räägime mälust, kui me niimoodi mõtleme mälukohta. Ja ta ütles üks mõtted ära. Mälu on üks imepärane organ, ta hakkab töötama, kui me hommikul ärkame ja ei lõpeta enne, kui jõuame tööle. Hämmastavad kiiresti jõudis kohale. Mul tavast ikka ootan tükka aega, et on küll, mis asi siin naljakas on. Ja me oleme hommikul aktiivisema mõtlemisega, me tahame millegile nii-öelda plaane pidada, me tahame jõuda kohale tööle, hakata kohe midagi tegema. Meil on päeva jooksuks igasugused plaanid. Ja kui mõhtul koju jõuame, siis tuli meelde, et meil olid ju igasugused plaanid. Aga kus need jäid? Need jäid rutiini, need jäid keskendamise taha, need jäid sellele, ehk tegelikult äkki keegi võttis mu keskendumise ära. Mul on plaan, et kui ma jõuan töö juurde, ma teen kohe selle meili ära, mida ma juba 2 päeva pidanud ära saatma. Ja piisab sellest, et tuleb kuskil vastu sulle, kuule, oh, sa eile vaatsid seda eurosiooni, jube lahe oli, kiht oli, nägid ka ja mis sa arvad sellest? Ja aju laseb lahti. Istun arvuti taha ja juba unustanud, mõtlen eurosiooni peale, mida iganes veel. Ja eks me oleme ka hommikuti loomulikult veidi ärksamad. Nüüd 2002. aastal ja 2015 Harvard Meditsiini ülikooli tervise aruandes Improving Memory, aga selle algseks oli siis Daniel Schachteri raamatust 7 mälupattu, toodud 7 probleemi. Ja ma arvan, et need probleemid, nad ei ole küll probleemid, et nendest 3 esimest on toodud kui keskendumise probleemid, 3 järgmist on kui vale mälestust, ehk vale mälu, ja alles 7. on tegelikult probleem. Ma
tahaks nüüd lahti seletada teile just selles mõttes, et kuidas me siis elu kestaks või aju kestaks ja mälu kestaks võimalikult kaua ja milles seisneb siis ka selle kultuursus või mittekultuursus, siis need natukene seletavad lahti sellest, mis meil tegelikult toimub. Ja tegelikult on meil mäluga kõik hästi. Me ei pea muretsema sellepärast, et kui vanus on juba piisavalt suur, et meil hakkan unustama. Mina sain alles 50 täis ja alles hiljuti sain 50 täis, mitte alles 50. Aga juba tunnen ka, et võt, mälu pole enam see, mis oli mõni aeg tagasi. Mis on normaalne. See tähendab veel kohe lähenevat Alzheimerit või dementsust. Muidugi, mis ei tähenda seda, et see ei pruugiks tulla. Kahjuks. Aga mis on need tüüpilised? Täitsa normaalne on see, et me hakkame kohe unustama. Palju te eilsest mäletate? Piisab sellest, et kui ma need 7 tükki teile ette loen ja siis kustutan ekraani ära küsin, mis need 7 olid, siis aju juba tõrgub. Enam ei tule meelde. Kollektiivselt saaksime need kätte. Alati kollektiivselt saame need kätte. Ma alati kui küsin, ikka kamba peale tuleb välja. Aga üksi peaks, ei mäleta. Miks see ära unustame siis? Miks me sellepärast, et kui sa ei kasuta, sellel ajal, kui ma räägin, te ei jõua seda infot kasutada, mis ma räägin teile. Te kuulate, püüate kaasa mõelda, aga sellel ajal aju ei salvesta. Ainukene aeg, millal aju salvestab pikaalisse mällu, on pausi aeg. Kui ma õpetan kiirlugemist või efektiivselt lugemist, siis ma ütlen alati, lugemise ajal ei tohi kunagi vaadata seda või mõelda selle peale, mida sa just lugesid. Ma tõudan, mis mõttes. Kui ma loen, mis ma üldse loen, kui ma mõtlen selle peale. Stop. Lugemise ajal ei tohi mõelda selle peale, mida ma eelmisel lehel lugesin. Silmad liiguvad teksti peale edasi, aga mõtlen, mis seal eelmisel lehes jutt oli. Siis seda, mida sa pärast, kui silmadega teed, seda sa juba aju vastu ei võta. Lugemise ajal saab mõelda selle peale, mida sa loed, aga mäletada saab ainult siis, kui sa pead pausi. Eks see, mist me täna siin räägime, jõuab kohal alles siis, kui te hakkate seda meenutama ja uuesti omavahel kellegi rääkima, ehk siis te uut infot peale ei saa. Me kasutame, kui me ei kasuta, ehk siis teispidi, mis meil meelest ära ei lähe, on see, mida meil pidevalt vaja läheb. Tööjuures, mida kasutame pidevalt, siis see on meeles, sest aju suudab seda hoida aktiivsena. Ta ei suuda kõike hoida aktiivsena, see on paratamatu. Lihtsalt see operatiivne osa, mida me peagime kogu aeg eluks vajama. Seda me vajame, järelikult kasutame ja seda meelest ära ei lähe. Ülejäänd peab andma ruumi uuele. Jääb lihtsalt vanaks. Vaatan, kus laupäeva hommikul jõuab see informatsioon või see nali kohale. Teate, miks ei tohi pangakaardi koodi kirjutada pangakaardi peale? Elementaarne on ju. Siis paned masina sisse, sai koodi ei näe ju. Mingit kasu pole, sest. Praegu lihtsalt tegiti näo nagu naeksid, oleks aru saanud naljast. Aga jah, ei mul ükskord üks reede õhtu oli üks koolitus, ma esinesin pärast ja siis oli seal ettevõtte juures ja siis nad jõid veini kõik ja rääksin sama nalja ära. Ja mitte keegi ei naernud. Esmaspäeva hommikul personali juht ütles, et tead, me hakkame su naljast aru saama. No, eks võtab aega, jah. Aga me unustame, see on täiesti normaalne. See, et kui me ei mäleta, mida ma eile parasegu tegin, mul on just teisipäeval läksin, panin parkimise peale enne ühte kohta minekut ja siis võtsin eilse parkimise maha enne seda. Sest olin unustanud parkimise ja siis ma meenutasin, et huvitav, kus ma üldse käisin, kus ma see parkimise panin. Ja ma tükke aega nägin vaeva, et meenutamaks, kus ma siis eile olin. Ja see on täiesti okei. See ei tähenda seda, et mine arsti juurde. Arstil on sama probleem. Ja see on normaalne, see on kõigil. Hajameelsust. Kas kellegil on juhtunud hajameelsust? Kahel inimes on juhtunud hajameelsust. Ülend ei kuulagi, mis ma räägin nüüd see. Mõtlevad veel eelmise teemat alles. Jaa, pausi ajal saate alles mäletada selle ajal, kui ma jahun siin, mul on veel 20 minutit aega rääkida. Te ei jõua selle ajal kõike meenutada, mis ma rääksin. Te püüate kaasa mõelda, aga ei jää meelde. Hajameelsust tähendab seda, et sa ei mõtle, sa ei keskendu parasegu sellele, mida sa teed. Ja miks see nii on? Aju on kõige kulukam organ. Järelikult ta püüab kogu aeg säästa ja minna nii-öelda tühikäigule või säästurežiimile, ehk ei peaks pingutama juhuks, kui on äkki vaja keskenduda. Ta peab ennast kogu aeg hoidma elusana, ehk siis aju esmaülesanneme kehas ei ole mitte mõtlemine, mida te kõik teate, vaid aju esmaülesanne kehas meid elus hoida. Ja sellest ta kõik lähtub. Järelikult kõik, mis on juba tuttav, juba tunnen ära mingit rutiini, juba ei pea selleks enam pingutama, laseb aju kohe jalgratturite keeres tirri. Enam ei pea väntama hoogu juurde, lasen mäest alla jalad paigal. Ja see on hajameelsus. Mõtted on mujal. Autoroolis väga tihti hajameelsest. Eelmise kevada mäetan, sõitsin kahe lapsega hommikuti kooli, üks läks lastada enne kooli, üks läks lastada enne kooli, üks läks lastada, üks läks kooli, üks päev laste ja lapse koju, kus me sõitsime?
lasteaeda. Miks? Oleks tee peal on teeparandus? Oleks me kogu aeg rääkinud sellest, et lähme kooli, mis me koolis on? Me oleks kooli sõitnud. Aga me ajasime niisama juttu. Ja sa vaatasid, mis me oleme lasteaes, mis me siin teeme, mis on. Normaalne on see, kui te ei keskendu sellele. Mõni ütleb, ta leiab autovõtmed külmkapist. See tuli, kotti tulid käes, pani kõik asjad ära, autovõtmed ka pani külmkappi, kõik pani ära. Täiesti normaalne. Ma praegu tahaks öelda, ma tulen meelde. On juhtunud vahest seda, et tahaks öelda patsiendile, et teil on, teate see, teate isegi, mis teil on. Ja tänapäeva probleem ongi see, et nad teavadki, mis neil on. Mul ükskord üks lasta ja ma räägin seda, kuna mul ITK-s ja Tartu Ülikooli Kliinikumis on koolitused regulaarselt, siis seal öeldakse ka, et tänapäeva arstide kõige suuremad probleem on doktor Google. Sest kõik patsiendid teavad väga hästi, mis neil viga on. Ja üks lasteaia õpetaja ütles, et ma ei saagi perearsti juurde minna, kui ma pole ennem järgi uurin, mis mul viga on. Sest ta küsib, mis sul viga on, siis ma pean ütlema, mis mul viga on. Ehk siis ajul häda on see, et tal on nii palju infot ja tal on nii palju neid väikseid osasid, mille nimetakse siis neuroniteks. Need on suurusjärgus 100 miljardit ja probleem on veel see, et 100 miljardist iga üks loob ennast, loob oma teiste vahel seoseid läbi siis aksonite ja dendriidide ja nende vahel tekivad sünapsiste, siis 10 000 teise samasugusega. Ehk Facebook selle kõrval on köömes. Igal neuroniline on 10 000 sõpra. Ja see tee, mida mööda ta võib liikuda, mille suudab elektronimpulsi liikuma panna, võib olla minna täiesti valesse kohta ja millest tekib blokeerimine. Reegna on see, et kui üks osa ajus on aktiivne, siis teine selle ajal on passiivne. Ja kui sa kogemata lähed vales suunas, siis sa ei suuda hersku meenutada. Ja nüüd on vaja seda puhkuse hetke. Mine korraks, nii kui tekib pinge kuskil laulus, mine raune maha. Et kus tulevad kõige paremad mõtted, jalutades, poti peal, kus iganes. Eks just siis, kus ei ole pinged peal. Ja mis blokeerib kõige tugevamini meie aju? Ehk siis reeglina, kui nii, kui meelde tule, siis tekib meil emotsioon. Ja võt see on mõtlemise surm. Kui teis on emotsioon, mis on ellujäämiseks hädavajalik, siis aju ei suuda mõelda. Sest mõtlemine jääb emotsiooni taha. Info liigub lihtsalt ajusse ja tee peale jääb ette emotsionaal osa, limbiline mälu. Ja selleks, et saaks mõtlema hakata, peab see sealt läbima. Peab sealt suunatud saama ajusse vastavasse keskustesse. Aga kui emotsioon on, siis ei suuda mõelda. Mis on inimese 4 põhilist emotsiooni, mis muideks haiglatööst töötavad 100%-iga? Punkt 1 on hirm muidugi. Surma hirm on kõige suurem hirm. Muideks järgmine hirm keskmiselt inimestel on teate, mis hirm? Avaliku esinemise hirm. Palun teil kellegi lavale tulla praegu. Ah ei, ma praegu jätan vahelema. Ei tule. Ja järsku ei suuda rääkida. Surma hirm on loomulik kõige suurem hirm, sest elu on väga tähtis aju jaoks. Nii et kui on inimesel hirm, siis te suuda mõelda. Hirmunud inimene. Tuleb, mina ei tea, kas ma saan, on mul nüüd mingisugune äda küljes, mis saab. Ehk siis mul on närv sees. Arst seletab rahulikult isse, mul on niuke hirm sees, ma ei suuda. Midagi ei jõua me kohal. Loomulikult kurbus, mis töötab meditsiinis nagu sajaga, on see, et nii kui saan kurva sõnumi, kurva diagnoosi, kellegiga lähedsegi juhtub midagi õnnetus, siis aju ei suuda mõelda saa. Ja see on normaalne. Mis veel on? Mis emotsioonid? Hirm, kurbus, viha. No aja vihale, mida see arst räägib mulle praegu. See ei ole võimalik, või arst läheb vihaliseks hoopis. Ka jälle ei mõtle. Aga viha blokeerib mõtlemisvõime ära. Ehk vihase inimesega ei ole mõtet midagi arutada, kõigepealt tuleb tegeleda emotsiooniga. Jääte 4 emotsioonist, mis inimesel on, on 3 juba negatiivsed. Aga positiivne on ka. Ehk rõõm, õnne, tunne. Üllatus, joovastus, kõik on see erutusseisund on inimesele positiivne emotsioon. Ja ka see blokeerib mõtlemisvõime. Õnnelik inimene. Öeldakse ju positiivse psühholoogia uuringud ütlevad, et aasta hiljem lotovõitjad ei ole õnnelikumad kui need, kes ei võitnud. Õnnetunne on möödas. Õnnetunde ajendil me teeme ebaratsionaalsed otsuseid. Ehk siis nii kui on mingisugune emotsioon, ei ole mõtet inimesega tegeleda, temale seletada, temale teda veenda, tedale nagu õigustada ennast. See ei jõua kohal. Vale mälestused. Ma mäletan sündmust. Ma mäletan, et ma olen siin katlama, selles kultuuri katlamajas käinud. Millal ma tean, et mäletan, mis sündmus keemikord oli, aga millal see oli, ma ei mäleta. Ma olen lugenud sellest, aga ma ei tea, kus kohast.
Ma tean, aga ma ei tea, kus kohas. Osaliselt ma mäletan, osaliselt mitte. Miks see nii on? See, mida ma mäletan, see reeglina on emotsioon. See, mis sinna kaasa tuleb, on mingi fakt, mingi detailid, mis antud hetkel üldse ei lähe korda. Mul ei ole üldse olulised. Ja sõttu ma ei mäletagi. Ja siin on tegelikult hästi palju veel, just sõnul Daniel Schachter toob siin erilised eralde näiteid veel just näiteks juhtumiga, kus ma ei hakka seda pikalt kirjeldama, lihtsalt nii palju pole aega. Mis see saate pärast teinud? Aga täitsa normaalne on see, et ma ei tea, kust ma tean, aga ma tean. Mõjutatavus on aju puhul kõige hullem minu arust. Mida rohkem seda lugendas ja mida rohkem seda, noh näiteks Julia Shaw Londoni ülikoolis tegi katseid noorte inimestega, kus ta istutas noore inimese pähe valemälestuse. See on valemälestuse tekkimine. Me kõik mäletame valesti. Erik Händel, Nobeli preemia laureaat, tõestas ära, et iga kord, kui me midagi meenutame, me muudame seda. Sest me kõik mäletame valesti. Ma eelmine kord rääkisin teile sõnasõnalt niimoodi. Kas te ikka rääkisite? Kas te ikka rääkisite sõnasõnalt? Te aju ei mäleta sõnu. Te malu ei mäleta tähti. Te aju mäletab tähendust. Mõtet. Ja see mõte võis tulla hoopis läbi emotsiooni. Praegu hästi kuum teema. Igor Mang. Palju sellest päriselt juhtus? Palju sellest, ükskõik millisest juhtumist. Mul endal on juhtum ühe advokaadiga, kes pöördus ühe kohtukaasuse puhul, kus oli üks tunnistaja ja tema umbes 10 aasta vanused mälestused. Kui ta oli, jah, 10 aastat, 8-13 vist vanuses. Ja tema tunnistuse põhjal mõisteti süüdi. Ja kohtuniku otsus on see, et meil ei ole alust kahelda tunnistaja sõnades. See kõik võib olla vale mälestus. Mida tugevam emotsioon selle käigus juhtus, seda rohkem ta sellest mõtles. Ja iga mõtlemine muutis informatsiooni, moonutas. Ja see on fakt, et iga kord muutub. Küsimus on alati, et kui palju ta muutub. Et võtta üks tunnistaja ja selle põhjal määrata inimese ja kellegi esimese saatus, kui süüdistatav ütleb, et ta on süütu. Aga kus see tõde on? Tõe kriteerium puudub maailmas. Aga me aju ei suuda ühtegi asja, kui keegi ütleb, ma ütlesin täpselt nii, ei ole mõtet vaielda, ma tean, ma täpselt ütlesid niimoodi sõnasõnalt. Sõna ta jää meelde, mõte jääb meelde. Võibolla ütleb piisas sellest, kuidas ta seda ütles. Ja see tõttu tekis mul hoopis sellest emotsiooni. Ja mul tundus, ütles, et ta nii, ta karjus mu peal. Arst oli vihane. Tegelikult lihtsalt tuli mul keha hoog peale. Tortusin koos sellega ütlesin. Eelarvamus. Jälle see patsient, ta tuleb, issand, ta käib iga kord ja hakkab sama juttu rääkima. Ehk mul on juba varasemad teadmised ja kogemused tema põhjal ja ma juba hakkan eeldama, mis ta räägib. Isegi kui ta kasutab mingid muid sõnu või mingid mõtted, siis ma juba tean. Ja küsimus ei ole mitte selles, et keegi saaks kunagi valesti aru. Vaid küsimus on selles, et ta saab aru ainult nii, nagu tema aru saab. Kas tal on varasemad teadmised või kogemusi või ei ole? Mida rohkem teadmisi ja kogemusi, seda suurem oht on valesti mõista. Sest ma hakkan asju aru saama nii, nagu minu aju ütleb, et see on õige. Ta räägib, võibolla isegi teiste sõnadega, mina tean, need asjad käivad niimoodi ja las ta räägib, ma juba tean. Ehk teisi sõlles, mida vähem inimene teab seda õigemana või seda neutraalsemalt, infotmaatsi vastu võtab, ta hakkas ta moonutama. Me kõik saame aru. Nii nagu meie aju võimaldab. Mitte keegi saa valesti aru. Üks pilt tuleb veel, ärge veel tehke pilti, üks slaid tuleb veel. See tuleb 7. ka veel. Aga te olete valmis pildistama. Ja see on see probleemne koht, kus me tegelikuses ei mäleta või et me mingid asjad vastu pidi, meil jääd vaevama. Ja meid jäävad vaevama millegi pärast negatiivsed, mitte positiivsed. Terve päev oli tore, toredad inimesed käisid ja kõigil sain abi anda ja tundus kuidagi selline helge päev ja piisas sellest, kui üks tuleb ja valab mind soppaga üle. Ja õhtul magab minnes on millegi pärast sopp meeles. Mitte üle end 23 toredat patsienti. Miks? Miks aju jääb kinni negatiivsest ja unustab positiivse ära? Väga lihtne. Negatiivne on ju ainukene, millest aju on võimel õppima. Positiivsest ei ole midagi õppida. Et tegid hästi, jätka samas vaimus. Läks halvasti. Pagan, mis ma valest tegin? Ja see vajab, sest see on aju esmaülesande, ehk elus hoidmise jaoks seda vajalik. Ta püüab õppida sellest, et rohkem nii ei juhtuks. Ehk me püsiksime elus võimalikult kaua. Ja see on normaalne. Kõik need probleemid on normaalsed. Lihtsalt on hea teada, et nendega juhtuvad meil. Ja nende vastu on hea vahest võidelda ja mõelda.
Ma panin siia, ma ei räägi ju mälust väga pikalt, sest mul on jäänud 9 minutit, aga ma panin siia seoses mäluga võibolla, kui me räägime elukestvast õppimisest ja siis Mare Borgi ühe väga kasuliku mõtted ära, mis ka eelneva jutuga väga hästi haakub. Ja see on see, et õppimine on garanteeritud siis, kui see tekitab elamuse. Eks see sama negatiivne, mis tekitab meil elamuse negatiivse. Püsib meil kauem meeles ja sellest on võimalik õppida õnneks. Ainukene, mis on võibolla selle protsessi käigus, on õnn see, et kui me negatiivsest õpime, siis õppimine ajus toimub ainult läbi negatiivse muutmise positiivseks. Eks sa pead tekitama sellest midagi positiivse, sa pead midagi kasulikku leidma. Nii kaua sa kettad seda peas, kui see kõik on halb. Kui sa lõpuks avastad, et aga midagi sellest on siiski hea, siis sa tekitad rahuloluhormooni dopamiini avaldumise ja see tekitab sus rahulolu, hea tunde. Nii et õppimine on häda vajalik läbi positiivse kogemuse. Sellepärast on ka negatiivsed mineviku mälestused palju leebemad. Üldse ei ole nii hull. Tagantjärgi on ajusele muutnud meeldivamaks, positiivsemaks, lihtsamaks. Aga nii kui on elamus, eks sealt kui see siukene väga hea mõiste on juba, mis 10 aastat on kasutusel nagu edutainment, ehk siis õppimine läbi meelelahutuse, education and entertainment, koos kaheksi annavad võimalikult parima tulemuse. Sellepärast peab viskama laupäeva hommikul väikse nalja ka, et midagi jääks meelde. Kui räägiks siin tõsi teadus teile, mida tõenäoliselt pärast mind hakkabki... No vähemalt ma olen alguse teinud midagi, aga jällegi, kui emotsioon on hea, siis me õpime. Kuidas meelde jäämine, kuidas elukestev mälu siis töötab? Väga lihtsalt, tegelikult ei ole mälu jaoks või meelde jätmiseks vaja muud teha kui punkt üks, millest ma ka alustasin, millest ma rääksin. 10 000 tunni reeglit mäletate? Jaa, mäletate küll. Millest tuli, kes see oli, kes see rääks? Mingi kuskit Ameerikast keegi oli, mingi välismaalne Andres Eriksson. Ja. Mis selle mõte oli? Pead harjutama, pead praktiseerima, sa pead kogu aeg sa tegema. Gerd Kanter peab 10 000 korda lennutama ketast. Usain Bolt peab 10 000 tundi jooksma. See on kõige mõtetum spordilalal, kui ta ise ütleb. See on 4 aastat olümpiamängude nimel, sa jooksed iga päev. Sa oksendad raja kõrval, sest sul on nii valus selleks, et 10 sekundit joosta. Ja kui sa siis ei suuda keskenduda, magad stardi maha, järgmised 4 aastat. Punkt 1 on tähelepanu ja keskendumine. Meil on tähelepanu probleemid. 2 minutit ma olin rääkinud ja juba te ei keskendunud. Mis te veel vahepeal olete teinud? Võibolla ise ei üritaks keskenduda, aga see naaber, see torgib mind kogu. Kui tähelepanu ei ole, siis on kõik. Siis ei ole võimalik. Ei ole võimalik ennast meelde jääväks teha, kui ma patsiendi tähelepanu ei saa. Siis tal ei jõua kohale, ta ei jää meelde, ta ei mäleta, mis räägiti. Sest tema tähelepanu võibolla on hoopis emotsiooni taga. Sest ta on kurb, ta on hirmunud, ta on vihane, mis iganes. Või ta on juba õnnelik. Noh, vahest juhtub ka nii. Teine asi, mida aju vajab, on mille, et aju töötavad, see sama neuronite vahelised sidemed, seosed. Kui sul ei teki seost, kui sul ajuta vahel ei tekita mingit mustrit nende nõelte vahel, mis sul peas on, siis meelde ei jää. Mina ise olen ära katsetanud selle, et need asjad on võimalik niimoodi teha, et 2004. aasta 14. detsembriks jätsin meelde 4500 piikoma kohta. Mitte ei tuupinud pähe, vaid õppisin läbi seost. Tekitasin tehnikat, mis aitsid mul selle meelde jätta ja siis hommikutelevisioonis otsa saates üles kirjutada. Ehk siis, kui su ajus on olemas mustrid. Teine küsimus. Kas keegi on istunud vahest mõnel mõtetul koosolekul? Ma imestan, et see vastus nii kiirist tuli. Jaa, muidugi. Miks? Millal tekib mõtetus siis, kui ma ei saa aru? Mis asja nad jahuvad? Miks me seda räägime? Jälle räägime. No, miks sa nii kaua räägime? Mis nad pole ennem seda selgeks rääkinud? Ehk aju otsib seoseid. Ma siis tahaks aru saada. Ma ei saa aru. Isegi kui see on samas, et tähelepanelik, mida te keegi ei ole olnud. Isegi kui tekib seos kõige sellega, mis ma ennem rääkisin, 7 mälu probleemi, mäletate, mis olid? Ja mäletate, et rääkisin. Ja. Aga kui sa seda ei kasuta, kui sa seda ei korda, use it or lose it, kasuta või unusta, siis see läheb meelest ära.
Ja siis küsitakse, mitu piidi koma kohta sa mäletad? 50 mäletan. Ma ei kasuta rohkem neid. Ülejäänud 50 ma kasutan kursustel. Ehk sa pead infot kasutama, muidu see meelde ei jää. Ja mis aitab meil fookus püsida? Ehk siis tänase päeva puhul samamoodi võib-olla mõte, mis siit kaasa minna võtta ja millega edasi minna, on kursavend Aivo Adamson, kes noh, nüüd on rohkem saanud jälle sellise ebameeldiva kogemus ja ka Maanteameti ja Starmani juhina. Ta alati ütles, et oma advokaatidele või oma alluvatele advokaatidele. Mis keelel see meelel? Advokaatidele ka vist äkki. Ütles oma alluvatele, et alati oskata vastata küsimusele, miks sa midagi teed? Miks sa teed seda? Miks sa seda ametit pead? Miks sa oled selle positsiooni peal ja mis sa tahad seda saavutada? Miks sa teed? See, kuidas sa teed, kuidas olla parim? See sama 10,000 tundi keskendumist ja tagasi sidet. Miks sa teed? Mis on see amet? Siin Nevega arutasime, tegelikult on ju arstid, kes on põhimõtteliselt 9 aastat peavad nägema vaeva ennem, kui nad võivad päris üksi minna inimeste ette ja hakata siis 11 lausema. Noh, ja mõned on pikemad võimelisemad muidugi. Ja see on alati nii, mõned saavad kiirimine hakkama. Aga politseid. Kui ma kuskui ühel konverentsil oli, meil rääkis hotelli personalijuht ja rääkis, hotellis, ühes hotellis oli isegi kaadrivoolus 90%. Sest noh, seal on, kes tulevad jälle öötööle ja lihtsalt mingi kooli kõrvalt, ehk siis hästi suur voolavus. Ja siis politsei pirjaolemäeti personalijuht ütles, et ma kuulen õigesti, meil on 5%. Miks? Sest ega politseisse tule, et ma lähen täna paariks päevaks politseisse, lähen tööle, hakkan politseinikuks. Ei, see on, noh, see on su missioon, see on see, miks ma teen, tule tõrri ja meedik, eks. Sa ei tee seda tõenäoliselt ikkagi sellepärast nii-öelda ajutiselt. See on see, millel sa oled võtnud kokku ja kätte ja selle 9 või 6 või mis igans aastate jooksul sa saad aru, kas see toimib või toimi. Ehk siis, kui sa ei oska vastata küsimusele, miks sa midagi teed? Ja siin kohal peal lihtsalt ütlen teile 2 põhjust, miks me midagi teeme. 2 miksi vastust, miks me midagi teeme. Miks te täna siin istute? Miks te teete seda tööd, mis te teete? Teil on ju palju muid variante midagi teha. No osadel puhul on jah, öeldud käsk, et pead tulema siin. Aga siit tulebki üks vastus. Üks põhjus, miks me midagi teeme, on see, et ma pean tegema. Aga teine variant on? Ma tahan. Kumb on teie jaoks motiveerima? Miks tahan on parem kui pean? Ise? Jah. Kellele me teeme tahan tegevusi? Ise endale. Kellele me teeme pean tegevusi? Teistele. Võtta, aju arengu puhul on selline etapp ajus. Teadlased on 2012, Briti teadlased avastasid, et aju viimane osa, ehk aju hakkab arenema alt ülesse, sellest ju pikalt rääkinud, sest te teate ise seda, aga ma arvan paremgi kui mina, areneb alt ülesse ja kõige viimane osa, mis välja areneb, on siis aju otsmiku sagar, mille ülesanneks on siis keskendumine, käitumise kontrollimine, oma isikliku elu planeerimine, valikute tegemine, otsustamine, see on aju otsmiku sagara töö, mis areneb välja mitte enne 24. eluaastat. Mitte enne 24. eluaastat. Hakkab puberteedi aast aktiveeruma ja 24. eluaastaks. Heal juhul. See tähendab valikute tegemist ja otsustamist. See tähendab planeerimist. Täna me saadame 16 aastased valima. Mis kohaga nad valivad? See osakond ei tööta veel, mis peaks valikuid tegema. Aga nad teevad valikuid. Ja mille põhja nad valikuid teevad? Muidugi nad teevad valikuid. Aga selle uuringu järgi nad teevad valikuid selle järgi, mis on äge. Mis on lahe. Mida hea kaaslased soovitavad. Kuule, teeme pulli, lähme valima. Läheks valiks kellegi, läheks tege, vaata, mis juhtub, on ju. Teed sa äge, kuule, meil on nüüd võimalus minna, lähme teeme, paneks siia risti, ei pane üldse risti, vaata, mis juhtub. Äge, lähme teeme pulli. Eelmise aasta jõulude ajal saates Eesti politsei välja musti jõulukaarte kõigile nendele, kes on üle 5 korda liikus eeskirju rikkunud 2017. aasta jooksul. Kas teate, kes, mis vanuserühm oli kõige suurem? Üle 700. Mis vanuserühm oli kõige suurem, kes sai musti jõulukaart? 20-24. Ja küsimus oli see, et nad ei tea, et võib juhtuda avarii, et liikus eeskirjad on kinni pidamiseks ja nende järgimiseks, vaid sellel hetkel, kui on gaasipedaal jala all,
ja mingi tropp on ees ja taga ütleb, pane mööda, nõme oled vä? Muidugi panen mööda. See äge on ju panna mööda. Me oleme arenevad, eks? Ja sinna maani, kuni 24. eluaastani, on pean või tahan must ja valge. Ei ole nii, et mõtlen, et pean küll, aga tegelikult tahan ka. Ei, ei. Kas koolis käimine on pean või tahan? Pean. Tavaliselt pean. Kas voodi tegemine hommikul on pean või tahan? Millal muutub tahan tegevuseks? Ei muutugi, siis kui lapsed tulevad. Loodetavasti mitte enne 24. eluaastat. Ehk siis mõtteterasid küll siit ja tegelikult nii eilse kui tänase päeva kokkuvõtteks Aristoteles juba pea 2500 aastat tagasi ütles väga hästi. See, mida me peame õppima tegema, õppima ainult seda tehes. Miski minu jutust teil tegelikult korda ei lähe. Ehk siis kasutus ei tule, kui te seda reaalselt päriselt elus ei tee. Sellest, mis teile eile räägite, mis täna räägitakse, ei juhtu mitte midagi. Kui te päriselus ei katseta, ei proovi. 10,000 tundi katsetust, praktiseerimist ja alles siis saame parimaks. Ma tänan tähelepanu eest, mida juba algus saadik ei olnud, aga siiski vähemalt tetsiti viisakate inimestele mulje, nagu oleks mind kuulanud. Ma väga tänan, me lähme siit edasi, mul on see, jaa, aitäh. Kas on slaidid ka või? On, jah. Meil slaidi operaatorit ei ole end, kes meil slaidi paneks edasi. Vaatame, kas siit tuleb midagi. Ei, minu võtlust ei tule midagi. No. Ja me tahaksime valuda juba järgmise esineja, aga kes meil nüüd siis slaididega tegib? Ja äkki on mõni tehnik seal tagant näha, hüüda kellegile? Heli. Ja, kui hea tänapäeval on telefonid olemas. Nii. Aga räägime edasi nüüd Rootsi muljetest ja kogemustest. Siit, jah? Ja. Nii, vaatame, kas see töötab ka või? Väga õigel hetke. Hallo. Ehk siis teil on nii kaua aega siis natukene meenutada. Nüüd on see koht, kus te siis saate meenutada ja mõelda, millest ma rääksin. Sest see on ainukene aeg, millal teie aju suudab midagi meenutada ja mäletada, eks? Mulle natuke. Kõva äälega võib ka proovida, jah. Me peame, jah. Me võime niimoodi hästi lähedalt üksteisega rääkida. Mul on peas mikrofon. Jah. Et siis saame siit võtta niimoodi. Aga muidu siis, kuidas meil siis? Rootsi arstide liidust, jah. On Rootsi arstide liit siis see koht, jah. Ma arvan, et võib-olla seda pole vaja linti. Seda peab küll, jah. Ma natukene ise endast, et olen ütlele arst, lõpetanud Tartu ülikooli, töötanud... Ja nüüd tuli. Ja kui pildid ka tuleksid, siis oleks veel kena. Ja. Tavaliselt öeldakse, et esineja headust näitab see, kas ta suudab ka ilma slaidita midagi. Ja. No see, ja, seda ma suudaksin küll, ja. Mul paluti rääkida tegelikult kõigepealt just, kuidas toimub Rootsis pädevuse hindamine. Ja just nende arstide pädevuse hindamine, kes tulevad väljaspoolt Rootsit. Eestil on võib-olla see kogemus tunduvalt väiksem, aga Rootsi on olnud maa, kes on vastu võtnud põgenikke juba palju aastaid. Ja sellega seoses on ka tekkinud nendel vajadus, et hinnata erinevatest riikidest tulnud arstide pädevust. Ja pädevuse hindamise üks kõige põhilisem argument ongi, et tegemist on ikkagi kõige tähtsama momentiga on patsiendi ohutusega. Et sellele kõik taandub see
hindamine, et sellel ei ole võib-olla mingisugust sellist seost, nagu püütakse vahel rääkida, et see on nagu oma turu hoidmine, sest see on ülemaailmne fenomen, et ükski riik ei suuda endale juurde toota nii palju arste, kui tegelikult vaja on. Paljud riigid ei oska planeerida oma ressursse, kuna arstide õppe on väga pikk ja see võtab nagu palju aega. Ja need muutused, mis siis võetakse, et ühe arsti koha, õppekoha loomine selleks, et üks arst ükskord oleks suuteline ise seda tegutsema, see võtab palju aega. Rootsis arstide ettevalmistus toimub siis järgnevalt. 5,5 aastat on teoreetiline ettevalmistus, sellele järgneb 2-aastane internatuur ja sellele 5-aastane residentuur. Ja residentuur on 5 aastat ka perearstidele, nii et ma loodan, et perearstid saavad ka. Ma olen kuulnud, et tahetakse ka 3 pikendada, et see tegelikult see pikendamine toimub sellepärast, et see, mis on ülemaailma tendents, et toimub väga süviti spetsialiseerumine ja neid, kes on neid generaliste, üldiselt suudaksid kogu seda komplekset patsienti hallata, et neid jääb järjest vähemaks ja perearst on see ainukene sisuliselt, kes terves maailmas on, hakkab seda kandma, nii et need multikomplekset patsientid, et need on nagu perearstide pärusmaa. Täienduskoolitusi Rootsis, sellised traditsioonilised, kus istutakse koos, nagu neid jääb nagu järjest vähemaks, kuna töö on niivõrd efektiivseks viidud, et paljud ei suuda oma töökohtadelt lahkuda ja sellega seoses kasutatakse ka väga palju selliseid rohkem mitte traditsioonilisi meetodeid, on videolaadsed, ühesõna kasutatakse videokonverentse, on ka interaktiivseid, kus siis endal tuleb õppida selle, ühesõnaga selle interaktiivse programmi käigus ja see, mis tegelikult siis lõpeb ka, et sa pead nagu teatud testidele vastama ja siis sellele on, et sa oled nagu selle testi siis läbinud selle kohta, siis tuleb see sertifikaat, mis siis läheb kohe siis elektroonselt tööandjale. Ja see, mis on võib-olla kõige suurem defitsiit ja mis on, nagu Lauri ütles, et tuleb ühesõnaga, miks ma seda teen, et selle peale tuleb mõelda, siis tegelikult see aeg see enese refleksiooniks, et see, mis on, ma arvan, et usun, on defitsiit igal pool, et arstil peab olema see aeg järgi mõelda, et miks ma seda teen, et selleks, et õppida enda vigadest, et reflekteerida ja rääkida kolleegidega, kuidas me teeme, miks meil see just läks seekord nii ja mitte teistmoodi. Et see on see aeg, mis tegelikult on defitsiit ja mida arstide liit nagu püüab omalt poolt kaasa aidata, et see aeg nagu ära ei efektiviseeritaks. Rootsi on riik, kus on väga internatsionaalne arstide kollektiiv. Ja siin on näha, et näiteks aastal 2013 on siis, kes on siis õppinud Rootsis, ühesõnaga kuskin 39 524 aktiivselt tegutsevat arsti on, julgelt 3/4 on siis, kes on siis saanud oma väljaõppe Rootsis, Euroopa Liidu riikidest 14% ja ülenud 8% tulevad siis teistest riikidest. 2016. aastal siis said legitimatsiooni 2743 arsti ja nagu näete, väga suur osa nendest, kes tegelikult saavad legitimatsiooni või kutsetunnistuse, võib-olla eestikeelne väljand on parem, on siis tegelikult saanud väljaspoolt, et see rohelisega on see, kes on, need on need inimesed, kes on küll Rootsis õppinud või tähendab Rootsis saanud oma gümnaasiumihariduse, aga kes on siis läinud väljaspoole õppima, kuna Rootsis on, noh, sisuliselt peavad sul olema kõik maksimumhinded, et sa üldse saaksid ülikooli sisse ja siis tihti lugu veel on ka
niimoodi, et mitu tükki võib ka sellel kohal olla, nii et on olemas selliseid juhuseid, kus lausa loteriiga siis määratakse, et kes liisu tõmbamisega, et kes nagu selle koha saab. Ja siis on olemas need teised inimesed, see 11%, kes on siis nagu tulevad teistest riikidest igal aastal, kes kas abielludes või õnneotsijad nagu mina satuvad sinna Rootsi riiki. Et siin on samamoodi need näha, et kuskil pool nendest inimestest on siis nagu saanud selle väljaõppe, nagu välismaise väljaõppe kokku siis nendest, kes üleüldse siis, kes on ka Rootsi sündinud või oles, et see arv on üsna suur. Mis puudutab nüüd, kuidas see legitimatsiooni saamine, siis Eesti mõistes on see peale ülikooli lõpetamist, Rootsis on saab selle peale internatuuri lõpetamist, et selleks tuleb siis teha 2 aastat internatuuri, millest kohustuslik 1,5 aastat on perearstipraksises, 1,5 aastat on kohustuslik sisemeditsiinis, 1,5 aastat kirurgias, ja siis see ülejäänud aeg on niimoodi, et kuskil 18 kuni 24, maksimaalselt on 2 aastat, see on 18 kuni 24 kuud tegelikult on see internatuuri aeg. Nende inimeste pedevuse hindamisega, kes tulevad Euroopa riikidest, on lihtne. Sellepärast, et seal on olemas juba kõik need protsessid on, liitumise käigus on riikide vahel on kokku lepitud, et põhiline on see, mis on nagu see keeleoskuse kontroll ja seda otsustab siis tööandja ise, kas ta tahab saada eksamit või ta siis on nõus sellega, et selle proovi aja jooksul siis tuleb välja, kui hästi see inimene keelt oskab, aga noh, keelenõu on kõikidele C1 keeletase kõikidele meedikutele. Nüüd need inimesed, kes tulevad siis väljaspoolt Euroopa riiki ja oma hariduse, kes on omadanud seal. Et kõigepealt see hariduse hindamine, see tähendab seda, et seda diplomit hinnatakse ja sellega tegeleb siis kõrgkooli amet. Ja see muidugi on probleem sellepärast, et kui Euroopa Liidus on kõik kõrgkoolid teada, siis neid libakõrgkoole, noh, mis on meditsiinialaliselt, noh, sisuliselt need on väga kergesti noh, avastatavad ja tehakse oma vahel koostööd, aga mis puudutab just need, kes tulevad sõjakolletest, viimane just need kõige rohkem arste, kus tõesti arste tuli, oli Süüria, et see on nagu suur probleem nendel leida siis noh, neid dokumente väga paljud on pidanud põgenema ja on ka muidugi neid, kes siis vigurdavad ja valetavad. Ja siis selleks, et siis sellest nagu mööda minna, et olla päris kindlad, et ka see tase vastab nendele nõuetele ja nendele kutsestandarditele, mis siis Euroopa Liidus on, siis on võimalik 3D kaudu, kuidas on siis võimalik selle arsti kutseni jõuda. On siis teadmiste test, tuleb teha selle teadmiste selline, mis on nii praktiline kui teoreetiline pool, siis tuleb õppida ära kindlasti seadusandlus, tuleb teha praktika kuskil haiglas või siis perearsti keskus võib ka see olla ja peab olema siis see keeletõend, et see on nagu see esmane selleks, et üleüldse oleks võimalik taotleda seda legitimatsiooni, selleks siis tuleb saata kõik need dokumentid kokku korjata, saata siis noh, terviseametisse ja sealt siis tuleb siis välja see Rootsi legitimatsioon ja selle järgi on siis võimalik siis minna järgmise etappi juurde, on siis noh, meie mõistes residentuur. Teine võimalus on täiendõppe. Selle järel siis teha internatuuriperiood ja kolmas võimalus on, et minna õppima uuesti arstiks Rootsi või teoreetilisse õppesse internatuur ja siis kõik need järgmised asjad. Täiendõppe või täiendav õppe, head terminit, nagu ma katsusin rootsi keeles tõlkida, on natuke raske. Viidi sisse 2008 aasta, see on 1 aasta, ehk 60 aine punkti. Võimalik on saada Göteborgi ülikoolis, Karolinskas, Linköpingus, Lundis, Üümeos on see kuni 2 aastat ja seal on võimalik teha ka siis nagu kaugõppes, et see on nagu kaugemal põhjas meil.
Ja just see esimene nüüd see variant, kuidas siis toimub see pädevuse hindamine ja kogu see protsess, et saada siis arstiks Rootsis kolmandatest riikidest tulnutele, on siis see kõige tavalisem, mis praegu siis on enamus, siis kasutab seda võimalust. Ja teadmiste test on siis on teoreetiline teadmiste test ja praktiline test. Ja siis on siis kolm osa, on kliinilised, prekliinilised küsimused, siis teine osa on haigusjuhud ja kolmas on siis teadusliku artikli lugemine ja tõlgendamine ja selles siis nagu selle teemal arutlemine. Ja see on ka ühtlasi ka natuke nagu selline keelekontroll ühtepidi. Ja kolmas osa on, või tähendab teine osa siis sellest testist on praktiline test, see on siis see OSCE postid, see on jälle selline tõlge, et see on ka selline rahvusvaheline, et erinevad praktiliselt näiteks, et kiltnääret uurida või kopsu uurida, et sa pead nagu näitama, et sa oskad nagu stetoskoopi ja on tavalisi uurimismeetodeid nagu patsienti füüsiliselt uurida. Arst peab ühesõnaga läbima vähemalt üheaastase spetsialiseerumise peale Rootsi legitimatsiooni saamist, et kui sul see legitimatsioon on lõpuks siis kätte saadud, et noh, see automaatselt ikkagi seda ei tõestata ja see on ka selleks, et vaadata, et kui palju siis tegelikult inimene oskab, sest iga riik valmistab ju arsti oma riigi tervishoiusüsteemile, mitte kellegi teise riigi jaoks ja sellepärast on see vajalik. Varasemalt residentuuri, see on maksimaalselt siis 4 aastat sellest arvestatakse. Et juhul, kui residentuur toimub juhendajaga, mitte igas riigis ei toimu residentuur juhendajaga, tihti lugu on see lihtsalt töötamine erinevates osakondades ja ilma erilise plaanita ja see peab olema siis muidugi ka suuteline ka kirjalikult tõestama seda. Ja kõige peale seda peab siis igal siis sellel tulevasel Rootsi arstil on siis oma juhendaja ja ka see kliiniku juhataja peab siis kinnitama, et ta vastab siis kõikidele nendele tingimustele. Ja kui ei ole see arsti kompetents vastavus, siis tehakse plaan, et mida täpselt ta juurde peab siis tegema ja harjutama ja see planeeritakse selleks ka muidugi aeg. Kulutused. Et see on muidugi protsess ja see maksab kõik. Et maksab nende inimeste aeg, kes siis tegelevad nendega, aga see, mis on kokku siis arvutatud, et nende inimeste, kes siis tulevad nagu teistest riikidest, et see kuskil 1/3 arsti õppekulutustest siis läheb nagu nende peale, et kui Eesti riik nüüd plaanib seda sama süsteemi, ma kuulsin suure rõmuga, et ikkagi hakatakse pädevust hindama kolmandates riikist tulnutele, et siis peab ka arvestama, et see on, need on ka kulutused, neid tuleb nagu arvestada. Ja kulutused on veelgi väiksemad, kui siis tehakse ainult see test, et need, kes siis on nii tublid ja teevad selle testi ära. Selle testiga oli ka nüüd, et Rootsist muudeti need testitingimusi ja oli väga palju poleemikat selle üle, et väga suur osa oli see prekliiniliste nagu ainete osa ja meie isegi üliõpilased, kes või tähendab nagu värsked lõpetanud, siis proovis seda teha, ega see oli ikka üks kõva pähkel teha ja nad neid teste on nüüd natukene nagu lihvinud ja teinud lihtsamaks, et see on see nagu see poleemika, et kui palju neid prekliinilisi aineid tegelikult seal olemas peaks. Ja kuskilt keskmiselt võtab see protsess aega 5 aastat, et saada siis kätte see legitimatsioon, et kõiki nende erinevate, et keeleõppe ja see praktika ja kõik need etapid, et see ei ole nagu kiire protsess ja seda ei taheta ka mitte kiirendada, sest et seal on ka veel lisatud teisi asju, mille peale võibolla inimene, kes läheb teise riiki, kohe isegi ise ei tule. Ma pärast tulen selle juurde tagasi. Takistused. Kõige suuremad takistused ongi just need, kui tuleb palju inimesi, et leida neid teatud probleeme, mis on siis, mis seal kuskil siis tekivad ja kõige suuremad takistus ongi keeleõppe. Et keeleõppimine võtab aega. Ja mida vanem inimene, mida erinev keel, siis see on see kõige suurem probleem, mis tekib. Järgmine on siis teadmiste testis ettevalmistumine, et üksinda valmistuda ja kui võibolla tulla sinna 45-50 aastat, siis ja need prekliinilised ained on ikka ära haihtunud, et see on ikka suur nagu probleem, et need on need kõige suuremad probleemid seal.
siis arstide liit püüab aidata, et me oleme solidaarsed ja arvame, et kuna enamus inimesi, kes tuleb näiteks, kes on süüriastunud, on tõesti väga kõrge tasemega ja õppinud tihtilugu Inglismaal, Ameerika Ühendriikidest, nii et nagu nende teoreetilise ettevalmistuse suhtes ei saa mingisuguseid etteheiteid olla tegelikkuses. Ja muidugi on väga paljud on erakliinikutest, kus on neil väga kenad aparatuur ja kõik selles mõttes, aga on olemas ka teisi riike näiteks, kus Venemaa, Ukraina, Moldova, kes tulevad meile ja nende tase muidugi ikka annab väga soovida. Ja siis et selleks, et neid aidata, siis me oleme püüdnud õppematerjali näiteks, et aidata neid testide valmistamiseks. Et seal on ka keele probleem tihti lugu, et sa pead ju rootsi keele selle eksami tegema, aga kui su keele tase ei ole nii kaugele jõudnud, et seal võib ka teatud kohtades ingliskeelt kasutada, siis see on see suur takistus. Ja muidugi, mis on nagu väga tähtis ja ma arvan, mille peale just nagu ütlesin, et kui tulla mujalt riigist, siis sa nagu selle peale ei oska mõeldagi, on see, et igal maal on oma traditsioonid ja oma kultuuriline taust ja oma tervishoiusüsteem ja seda peab nagu tundma ja see on see, mis nagu vajab nagu õpetamist ja vahel võtab sellest mitu aastat enne tegelikult, kui sa saad aru, et ahaa, tegelikult sellepärast nad seda asja niimoodi teevad. Siis muidugi praktika koha saamine, et see on samamoodi, et probleem, et kõik on nii efektiviseeritud ja see on tegelikult nagu üks lisakohustus arstile, et võtta keegi teine enda juurde ja õpetada talle ja näidata talle ja samamoodi, et selle keele praktikaga, et ei saa õppida ainult seda keelt kuskil mujal, et sa tahad seda meditsiinilist keelt õppida ja seda ei oska keegi teine õpetada, seda tuleb nagu seal tööposti peal õpetada, et sellepärast on see tähtis. Ja siis on meile, kasutame need keeletugised ja mentorid, et mitte ära kaotada, sest et kui sa tuled teisest riigist ja sulle tundub, et issand jumal, see Rootsi bürokraatia saad läbi närida, et see võtab aja ja sulle tundub, igal pool on ainult takistused ja kõik on nagu naeratavad ja kõik on väga nii, aga asi edasi ikkagi liigu, et see mentorite ja see, et need, kes siis aitavad nagu siis abistavad sisse sulanduda ja abistavad ka aru saada selle, kuidas see süsteem toimib ja vahel ka vahendada. Et see on need, mille peal nagu meie kaasa aitame. See oli kõik, mis ma rääkida tahtsin. Äkki me siis veel ei lõpeta. Ma äkki küsin mõne küsimuse. Või äkki on ka saalis juba küsimusi ka tekkinud, sest meil on selline hea diskussioon. Me saame mikrofoni ka paluda seal tagant poolt kuskilt ühe mikrofoni. Ja meil on küsimus. Jaa, me tahakski juba täitsa sisse üritud mikrofoni, sest iga hääl peab läbi mikrofoni kõlama. Et siis saame natukene teemat arutada ka, aga palun. Pille Andresson ja lastearst teonatoloog. Küsin küsimus, et kui te oskate öelda, et te nii-öelda sisse tulnud arsteid, et palju neis, kuna sinna protsessi on sattunud, palju nendest selle läbi käib, protsentuaalselt ütleme 10 tuleb ja 5 nii-öelda lõpetab ja saab siis nii-öelda loa töötada. Kuidas need numbrid jäävad? Kui võrrelda nüüd, tähendab see probleem, mis oli võib-olla siin 10 aastat tagasi, 15 aastat tagasi, kus me rääkisime, et Rootsis on kõige haritumad taksojuhid. Väga paljud arstid ja kirurgid olid taksojuhid. Kuna see protsess oli niivõrd pikk, niivõrd vaevaline, see oli standardiseerimata. Noh, ma ei ütleks, et Rootsi ühiskond on väga tolerantne ja salliv ühiskond, aga noh, võtta endale veel kaela üks mingisugune selline pingutus, et see oli nagu, oli noh, kuidas öelda, et seda nähti pigem nagu seda probleemi selles aast kolmandas tulnud riigist arstile. Siis see, mida arstide liit praegu on teinud need viimased 5 aastat, on just sellepärast, et mõelda selle, et see on kingitus Rootsi riigile. Et koolitada välja üks arst, see võtab väga palju raha. Ja kui sa saad midagi kätte ühe kolmandiku hinnaga, siis ja Rootsis on tõesti arstide puudus, et on perearstide puudus, on suur, on neuroloogide puudus, patoanatoomide puudus, patoloogide puudus, et ja kirsutada selle peale nina ja kui, et
võib-olla tööandjad tihti, kuna meil on probleem, et väga palju ülemusi on tegelikult üldse mitte arstid. Ja nemad ei, nagu, nad ei saa sellest tegelikult aru, et kui tähtis tegelikult on, et need, kõik need kohad oleksid tegelikult täidetud, siis see protsent nüüd võrreldes sellega on ikkagi, noh, ma julgan arvata, 90% läbib selle. Et mõnel võib-olla läheb, kes on, noh, läheb see lühemalt, mõni läheb, võib-olla võtab see pikema aega. Et kuskil see keskmiselt see 5 aastat on aega, aga noh, minu viimased enda kogemused on, kui ma töötan Värmlandis, Karlstadis, et meil näiteks günekoloog oli, no temal oli niimoodi, et ta läks nagu, noh, väga, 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 tähendab, enamus need inimesed ongi, nad on, kui nad tulevad algus, nad on väga motiveeritud ja sellepärast ongi, et nii ruttu kui võimalik, nad, kui need inimesed tulevad need kinni haarata, sest mida kauem aega läheb, sul on nagu erialast mööda läinud, siis sa õpid enda, otsid endale teisi neid variante ja et see kolleegide toetus on väga tunne, et ma arvan, et see on, kui vanasti ütleme, võib-olla 50% võib-olla, siis nüüd ma ütlen, et see on 90%, et need, kes siis nagu sealt läbi kukuvad, on siis tõesti ütleme need, kes on noh, need sulid, kes siis tegelikult võib-olla ei olegi saanud või on siis tõesti, et see tase on, seal on tihti lugu need isiksuse omadused, et mis ei sobi lihtsalt Rootsi meditsiini, pehmelt öeldes. Ma loodan, et see puuduolevat arstide loetelu ei olnud üleskutseks. Ei. Sellepärast, et see, me, ütleme, meie Rootsi probleem on see, et väga palju töötavad ju osalise tööajaga ja see on tegelikult see probleem. Ja ma tahtsin veel küsida, et taksuhid on sellepärast, et õppisid keelt või? Ei. Sellepärast, et nad lihtsalt ei saanud jalg ukse vahele. Ja ma mõtlesin, et oli keele õppi omandamiseks väga palju. Nii, Juhel Starkov. Aitäh, kindlasti palju diskussiooni tekitav. Ma tahtsin küsida need kandidaadid, kes läbivad seda protsessi keskmiselt 5 aastat. Millest nad elavad see 5 aastat? Kas nad saavad oma praktikal olemise eest töötasu, ei saa mingisugust abiraha? Ja nad saavad tasu, et selleks on alguses, et tähendab kõik, kes tulevad, ütleme Rootsi alguses, neil on olemas igasugused sotsiaalsed toetused ja kõige raskem periood ongi see, mis tegelikult võtab seda aega, miks see asi aeg läheb nagu 5 aasta peale, on see, et elamisloa taotlemine, et see on see periood, mis võtab aega ja sellel ajal elad sa tegelikult üsna isoleeritud, noh, nendes põgenike laagides, mis noh, meie mõistes on nagu, tegelikult nagu Lasnamäe ja Mustamäe, need majad on see siis sellises kohtades elad. Aga see ongi see, et sul ei ole isikukoodi, Rootsis on isikukood, nii nagu Eestiski nüüd ju, et ilma selleta sa ei pääse mitte kuskile, sa ei saa mitte ühegi ametkonnaga suhelda, et see on see põhiline nagu see peab. Aga haiglad on tegelikult, noh, nii ruttu kui on võimalik, siis makstakse väikses praktika neid tasuseid niimoodi, et ilma nad ei ole nagu ise enda hooleks jäetud. Seal on ka kuidas öelda, tööjõuamet on see, kes siis maksab nendele juurde, aga kui sa juba hakkad midagi tegema seal osakonnas näiteks, siis juba tuleb sul see, et sul on võimalik võtta nagu abiarstiks ja noh, Rootsis on see süsteem, et sul on kõigepealt, sa oled kandidaat, kui sa üliõpilase ajal oled, noh, pärast 9. termiini tuled, siis tuleb abiarst on ju, siis tuleb noh, nagu asendusarst, et seal on võimalik teha, aga see just hinnataks, et kui sa juba oled suuteline midagi juba andma, siis sa maksad juba haigla poolt. Indrek Oro, onkoloog Tallinnast. Kas Rootsis on siia maale kehtimas see süsteem, et kui on perearst või eriarst saanud oma nii-öelda selle legitimatsiooni või sertifikaadi, siis seda enam regulaarselt oma nii-öelda kvalifikatsiooni tõestama ei pea, ehk siis seda resertifitseerimist ei toimu? Ei. Või on sinna suunda liikumist? Ei. Ei ole, seda räägitakse kõige rohkem. Meie perearstid oleme hakanud, nagu seda või seda me räägime pidevalt, sest üks asi on see, et kuna tänapäeva noh, meditsiin seda ohesõnaga seda on tegelikult vaja ja seda on ka vaja selleks, et ma olen nagu Eesti perearstide seltsi toonud nagu eeskujuks Rootsile, et see on ka see võimalus sundida tööandjaid koolitama. Ja aga ühesõnaga see on üsna valuline teema, et väga palju arstkonnast ise on, nad on nagu väga hirmul selle eksami ja selle ees, et aga arutused selle, et käivad riiklikult tasemel, et seda süsteemi sisse viia.
Ma ei tea, kas see on äkki selle ümarlaua teema, aga see on ju teatavasti kogu Euroopas on olnud ikkagi. Ja see muutuv süsteem, et oli ju üksikud riigid täiesti. Meie tulime nõukogude ajast, kus oli ju kohustuslik nii-öelda see kvalifikatsioonikategooria tõestamine ja võimalusel selle tõstmine, eks ole, viie aastagant toimuv tegevus. Siis see kadus ja argument, miks seda ei olnud sisse viidud ja miks näiteks nii-öelda see arsti direktiiv ei nõua seda ju, eks ole, Euroopa Liidus, on see, et vaat see sama, mis meilgi on teemaks, et arstil on enesest mõistetav elukestev õppe. Ei ole vaja seda mingil moel legaliseerida või muuta, tekitada mehanisme, aga sellest hoolimata on väga paljud riigid on ikkagi seda teed läinud, eks ole, et teatud perioodi tagalt, põhimõtteliselt on see 5 aastat, tuleb ikkagi oma nii-öelda koolitussertifikaadid ette lüüa ja näidata, et sa oled tegelenud enese täiendamisega. Ja meie arutame ju neid teemasid lõpuks. Ja see ütleme, selle teema juures on see, mis on nagu, kuidas öelda, et kui on senimaani, Rootsi on olnud senimaani ju väga palju, on olnud tegelikult seda riikliku meditsiini või seda kohaliku omavalitsuse. Ja mida rohkem on tulnud neid era, nagu neid eraandjad, siis on siis tegib alati, millegi pärast tegib nende eraarstide suhtes alati selline suurem skepsis, et kas nad ikka ennast täiendavad, kas nad ikka on ja mõtle. Ja aegelt tuleb ka tegelikult neid inimesi välja, kes ei ole. Ja et Rootsis on tööandja kohustus on tagada, et arst on pädev ja sellepärast ongi, et tagada patsiendi ohutust. Ja aga samamoodi nagu ma usun, et Eestiski on olemas arste, kes kunagi ei käi kuskil koolitustel või kes teine asja, et istuda koolitusel ei võib, aga palju sest meelde jääb. Ja, et see on see teine täpselt see sama fenomeen ja meil on väga palju, mida meil tegelikult nüüd kasutatakse, kuna raha, time is money ja sõita ära kuskile mitmeks päevaks on nagu raske, siis väga palju kasutatakse seda, suured organisatsioonid teevad ise omale koolitusi ja väga palju on nagu seda võimalust, et ma ei pea sõitmagi näiteks oma väiksest kohast ära, ma olen videovahendusel või siis on need interaktiivsed, mis lõpeb juba selle mingi sertifitseerimisega ja teatud eriadele, näiteks anestesioloogidel, kardioloogil, on teatud protseduure, mida teha tuleb teatud ajatagant, et öeldakse, et see on sul see juhtimisluba, seda protseduuri näiteks läbi viia, sa pead teatud ajatagant neid interaktiivsed nagu läbi tegema, mis lõpeb siis nagu sellega ja nii kui sul jälle hakkab aeg lähenema, nii tuleb kohe see punane lipuke üles, sa pead seda uuesti tegema. Väga hea. Üks küsimus, eespool, siin, jah, palun. Muidu ma küsin ise. Eero Merilind, Eesti perearstide seltsijuhatusest. Mul on 3 küsimust. Et üks on see, et natukene Eesti konteksti tuua, et meil on 6. kursus, tuleb abiarstidena tööle ja nendele raha ei maksta. Ja teine küsimus on see, et residentuur täna meil tuleb riigieelarvest, et kuidas Rootsis residentuuri rahastatakse. Ja 3. küsimus on see, et kui palju on Rootsi perearstidel koolituse raha, et Eesti perearstidel on 60 tundi ja 10 eurot per tund, kas Rootsis on rohkem? Okei. Esimene küsimus, ma kasvan nüüd meelde, et rohkem kui 3 tükki korraga küsimust tavaliselt meelde ei jää. Et jah, Rootsis on see põhimõte, kui inimene teeb tööd, siis inimene peab sellest ka raha saama. Ja see on tegelikult, selle rahasaamise juures on tegelikult üks puhte patsiendi praktiline nagu juures olema. Meil on patsiendikindlustus ja patsiendikindlustus hakkab kehtima siis, kui arst saab palka selle firma poolt. Ja et juhul, kui midagi näiteks praktikant midagi teeb ja kui temaga ja selle patsiendiga midagi juhtub, siis sel juhul see on nii-öelda arst ise enda taskus mitte midagi ei maksa. On ju. Et selle maksab see patsiendi kindlustus, selleks on see vajalik. Ja tähendab, kõikidele makstakse ikkagi palka, et kes on ka abiarstid tulevad ja kes on kandidaadid, kutsutakse need üliõpilased, kes tulevad, kõik saavad sellest palka. Ma arvan, et see on tegelikult õige, sest et praktikanid on, nad on väga tublid. Et see, mis nagu Eestis, kui ma tavaliselt ei räägi sellist asjad, mida peaks Eestis teistmoodi tegema, aga siin ma arvan küll, et Eestis on väga hea teoreetiline ettevalmistus, aga see praktika pool tuleb liiga hilja sisse, et just õppimise poolest, et
on kergem on seda teoreetilist ka meeles hoida, kui sa selle praktikaga saad teda kasutada, aga mitte, et sa õpid selle teoreetilise ära ja siis kuskil kuuendal kursuses sa lakkad, et siin võiks tegelikult nagu ümber vaadata. Siis teine küsimus oli see, et residentuurini. Rootsis oli kuskil seal 80-90 toimus reform, kus kõik residentuur läks ülikoolide alt ära ja läks, meil on nagu selline, noh, nagu maakondade tervishoiu sellised organisatsioonid ja need on need, kes rahastavad. Ja seal on ka muidugi üks probleem, et kuna iga üks vaatab ainult, valmistab ette ainult ise enda, oma endale seda tarvidust, siis võib, ja ei vaata nagu laiemalt ja võibolla ei uuri üldse, missugune eriala nagu vajaks nagu rohkemaid näiteks. Et näiteks nagu neuroloogiaga oli, et oli mingi periood, kus neuroloogidel noh, ega suurt ei saanud ju midagi ravida. Et lihtsalt konstateerisid ja panid diagnoosi ja järsku oli aga võimalus hakata ravima haigused ja selleks ei olnud nagu need kohalikud raviorganisatsioonid nagu valmis. Et seal on ka ühesõnaga omad probleemid ja just, et internatuuri kohtadega, et ei ole noh, et neid nii palju, et inimesed peavad nagu ootamas neid kohtasid ja et see on nagu see probleem, et sa pead, et sa lähed kohe tavaliselt sinna noh, põhja osariikides meil on nagu lihtsam võibolla saada kohti residentuuriks, aga Stockholm ja sa pead ikkagi kandideerima, eksamit ei ole ja sa pead nagu ennast näitama, et tihtilugu ongi, et sa töötad nagu asendusarstina ja siis sa näitad, et mis sa oled suuteline ja see on väga palju need omadused. Aga seda püütakse ka nüüd muuta just, et seda nii-öelda onupoja poliitikat ära saada, et rohkem ikkagi mingisugused teissugused kriteeriumid ka, et kõik avalikud saaksid konkureerida. Ja kolmas küsimus oli, kui palju on raha. No, vaat meil on niimoodi, et rahaga ei ole nii, noh, rahaliselt me nagu ei arvestage, aga vaat see aeg on selline, et arstide liidu poolt on meil nagu selline, noh, nagu kokkuleppe, et 10 kalendripäeva aastas peaks olema, mis oleks siis nagu eesti keeles nüüd ütelda, et mitte enda organisatsiooni sisene, et organisatsiooni väline väljaõppe, et mul on võimalik sõita konverentsile või mul on võimalik minna teise kuskile suuremasse keskusesse, aga tihti lugu on arstid ise enda kõige suuremad vihavaenlased, et sa pead seda planeerima ja rahalised probleemid võibolla tekkisid natukene, meil on hiljem tekinud seoses sellega, et kuna sponsorite kaasamine on tunduvalt komplitseeritum nüüd, et tänapäeval ei üksiku arsti koolituse enam ei saa kaasata ravimfirmasid ja see on, ütleme, pigem on see, et kus ma leian selle asendaja, kui sina nüüd ära oled. Kas see on tööajast või väljaspool tööaega? Roosis me ei tea mitte midagi väljaspool tööaega. Me loeme isegi kirjandust, me isegi loeme kirjandust tööajal. Me tahame lugeda kirjandust tööajal. Et see minu põlvkond, kes ütleb, et sa pead vähemalt 3 lehekülge iga nädal lugema. Vähemalt 3 lehekülge? Erialalist kirjandust, siis see on nagu, see on uus põlvkond ja selle peale võibolla ei saa, või ütleme, eile väga kenasti minu meelest ütles, et psühholoog, et tööõnne psühholoog, et me võib-olla võtma seda nagu Tiina, et mitte, et minu põlvkond võib-olla vaatab, et oi, et ma tulin koju ja laste kõrvalt pani lapsed magama ja siis lugesin ikkagi teadusliku kirjandust, et meil tuleb võtta seda võib-olla nagu kingitust, et tuleb noor peal põlvkond õpib, aga elu ei ole ainult töö tegemine. Ma just tatsingi niimoodi lõpetuses küsida seda, et palju, Marina, teil on kogu seda arsti staasi, võtame nüüd siis selle. Ülikooli lõpetasin 80... Ei, me ei viitsi peast arvutada, palju see on? 28 aastat ja sellest siis palju oli Rootsit? 14 Eestis, 14 Rootsis. Miks Rootsis on parem? Lühidalt, enne kui me lähme edasi lümar laua peale. Perearstina oli, ma ei pidanud tõestama, et ma sain, tähendab, ma sain kasutada kõike seda, mida ma olin ülikoolis ja perearsti residentuuris õppinud, koheselt hakata kasutama. Ma ei pidanud tõestama patsiendile, et ma oskan. Võt siis. Meil peab tõestama või?
patsiendid on pere, jube targad, on jah, perearstina peab tihti lugu, et see, mida mis alguses, et ütles, et ma tahan saatekirja saada. Rootsis tuleb patsient perearsti juurde, et ma tahan abi saada. On nii, Järu. On nii. Rootsis, jah. Selge. Marina Tuutma, aitäh! Me jätkame siit, nagu meil siin juba päevakavas ka näha on, jätkame ümarlauaga ja Marina tuleb ka veel tagasi, nimed on meil siin ees. Kõik, kes meil siia lavale siis tulemas on, püüame siis need natuke teemasid edasi lahata. Osade jaoks oli teemad juba ammendanud, on selge. Ja ilma tähelepanu äratamata ei saa lahkuda, kuna me tähelepanust juba rääkisime. Siis ma küll, jah, Marina tuleb ka tagasi, aga ma palun siit järjekorrast ja mul on natukene siis kommentaariga juures igale osalejale siis vaikselt lavale. Anu Sarv, elukestva õppespetsialist ja võib kohe tõtsa praegu on esimesena võimalik valida endale selle hea koha, et teab, mis motiveerib inimesi vanemas eas ennast täiendama ja kuidas motivatsiooni suurendada. Motivatsioonist juba rääksime, see on ja tahan või pean. On nõustaja arstide täiend õppes ja aitab kaasajastada tudengite õppeks kasutatavaid õppemeetodid. Siis professor Joel Starkov, kliinilise meditsiini instituudi juhataja, meditsiiniteaduste valdkond ja palun nüüd saab ise valida, kus saab istuda. Peab selle järgi istuma. Muidugi te lähete sinna ja siis pärast ei oleks endale identiteedi probleemik. Ja. Koordineerib arstitudengite kliinilist õppe ja teen koolituskeskuse tegevusega tuttav ja nii edasi ja nii edasi. Nii palju ma ei juhu. Protsesside muredest ja rõõmudest on kõik selge. Marie Oona, peremeditsiini dotsent. Samuti teab palju arstidele mõeldud täiendõppe erilisusest ja perearstidele toimivast pädevuse hindamisest ning ka präänikust, mida riik perearsti kvaliteedil hindamiselt kasutab. Siis Terviseameti direktor, kas kuidas jääb meil publikusse või kuidas meil plaan oli, aga Merike Jürila jääb, kuidas? Üllatusistuja, võib ka üllatusistuja seal või? No, aga lepin praegu nii, et siis saab, ma annan teile, et kuna see pool on juba komplekteeritud, siis ma annan teile ühe mikrofoni juba sinna ära, saada see kolmekesi jagada. Aga teab kõike meditsiinitöötajate registritest ja sellest, kuidas kolmandatest riikidest saabuvad arstid oma tööloja kvaliteeditõendi saavad. Ja siis Marises asemel on meil Agris Koppel, Sotsiaalministeeriumi tervisede süsteemi arendamise osakonna juhataja. Tema võiks teada, ülend teavad. Tema võiks teada, mis on oluline ja riigi seisukohast vajalik arstide meditsiinitöötajate kvalifikatsiooni ja erjale pädevuse säilimiseks. Ja kuidas riik saab panustada kõige selle siis motivatsiooni ja meditsiinitöötaja motivatsiooni poole pealt edasi. Ja siis loomulikult ka nimi endats olemas Marina Tuutma, ka siis tuleb meil Rootsi poole pealt siia siis kogemusi. Aga Eesti omad on veel meeles, mis, kuidas Eestis kui toini 400 aastat tagasi toimis ja vahepeal nii palju muutunud. Okei. Okay. Siseinfot palju. Siseinfot. Väga hea. Aga hakkame siit. Ma annan kohe Anu poole sellele mikrofoni. Me räägime kolmest teemast põhiliselt. Ja kui nüüd vähegi võimalik on, siis me võtaksime selle ekraani vahepeal selle projektori maha, siis meil ei ole siin mul vahepeal mingi täht näos vahepeal. No nii, väga hea. Nüüd on, siis ei ole seda vahe vaadata. Kõik on tuttavad. Me räägime kolmest teemast elukestvast õppest, millest me nagu täna juba siin alustasime. Ehk siis, miks arstidel see elukestev õppe? Noh, juba hariduse saanud, mis sa sinna enam õpid on ju. Juba natuke seda teemat puudutasime. Siis me vahetasime jooksvalt ka teemad ümber praegu hetkel aktuaalne ja ka uudistest läbi käinud siis kolmandatest riikidest arstid. Võtame teisena ette ja ehk võibolla kõige rohkem poleemikat, aga mine tea ja ootame siin poolt ka siis teie kaasa mõtlemist ja küsimuste küsimist, aga siis arstide pädevus ja selle hindamine. Ehk kui ma rääksin 10 000 tunnist, siis üks asi on ja, seda pädevust saada, istuda koolitusele, teha nägu, et kuulan, aga see tegelikult küll ka jääb, tagasi seda ka pool, et seda pädevust hinnata, kuidas sellega siis on. Elukestev õppe, mis see on? Anul väga nii-öelda praktilised kogemused erialased igapäevaselt elukestev õppega, mis siis selle vanema inimese, noh, andragoogid ju õpetavad, kus täiskast nüüd inimesed kõige paremini õppime. Mis elukestev õppe siis on? No neid definitsioon on nii palju, et neid ei ole ilmselt mõtet siin loetlema hakata, aga laias laastusse seda tähendabki, et inimene õpib kogu elu. Ja ta õpib nii kui nii, et mis moodi siis kas ise ka ei õpi või, et noh, et kolm lehekülge nädalas lugeda. Mis on minu meelest väga hea mõte, et see regulaarsus säiliks, sest et nii nagu sa ise oma ettekandes välja tõid, oluline on see, et
et õppimisvõime oleks nii-öelda alal hoitud, et see aju kui väikest viisi muskel oleks kogu aeg treeningus või treenitud, et see õppimisvõime oleks alles. Et selleks tuleb sellega pidevalt tegeleda, et midagi kogu aeg selle ajuga teha. Kuidas seda motivatsiooni säilitada inimestes, sest et ega ma ei küll ei oska küll öelda, mis on näiteks Eesti võib-olla perearstide keskmine vanus. Võib-olla oska Veeru kindlasti öelda mingit numbrit sinna suurusjärgus. Palju? 55. Kuidas on keskmiselt 55-aastasel inimesel, kelleks ma ka varsti saan, motivatsioon kogu aeg ennast arendada? Eks see motivatsioon on ka selles mõttes harjutatav asi, et kui sa oled juba harjunud õppima, siis see motivatsioon säilib paremini alal kui see, et ma olen kunagi kaugels minevikus õppinud ja siis vahepeal on mööda läinud mitukümmend aastat ja siis keegi ütleb mulle, et mine uuesti õppima, siis tõenäoliselt see motivatsioon on märksa erinev võrreldes sellega, kui ma olen kogu aeg harjunud. Ehk siis täiskasvanud inimese jaoks üks asi, mis väga palju mõjutab tema õppimist, on esiteks see, et milline on tema varasem õpikogemus ja teiselt poolt ka see, et missugused on need emotsioonid, mis teda selle õppimise juures saadavad ja kui see vahe on väga pikk, siis on see ärevus ka selle võrra väga palju suurem. Ja nagu sa ka ise esile tõid, et ärev inimene ei ole õppimisvõimeline või tema õppimine on märksa vähem efektiivsem kui inimene, kes teeb seda nii-öelda vabatahtlikult ja hea meelega. Teil kõigil on kohe võimalik ju täiendada ja ma saan, et Marina juba tahaks täiendada ka, aga palun olge lahkel lihtsalt viidake, et küsimus on hetkel sama. Kui kellegi on juurde soovida midagi öelda, siis palun, Marina. Ma tahaksin just lisada juurde, mis puudutab motivatsiooni, et arstile, kes on juba aastaid olnud arst, on väga suur motivatsioon õppimiseks olla juhendaja. Kellegile teisele. Mentor. Ja see on see, mis tegelikult sind kõige rohkem tegelikult sind motiveerib lugema, sellepärast, et noored arstid tulevad, nende teoreetilised teadmised on kaugelt üle minu omast. Et see, mida mille on ära unustanud ja see, mis enam ei kehti, et see tegelikult see hirm, et ta tuleb ja ta teab minust rohkem, see on see, mis paneb mind tegelikult kõige rohkem. Ja seda ohtu ei ole, et kui Rootsis on see, et arsti, noh, patsientid tulevad abi saama, siis kas Eestis seda ohtu ei ole, et patsient võib olla targem? Ja ka patsientid. Patsient on spetsialist ise enda kehaliste probleemide osas. Et see, kus temal valutab ja kui palju valutab, tema on spetsialist oma keha üle. Ja tema on tihti lugu väga palju ka lugenud, ütleme, kroonilised patsientid, kes käivad ja nad teavad kõige viimasemaid ja kõige võib-olla selliseid ebaharilemad ravimismeetode, mis puudutab just tema seda haigust. Ja minu meelest on tegelikult see tore. Sellepärast, et patsient muutub sellega meeskonna liikmeks. Me oleme meeskond. Ja mul on tunduvalt lihtsam seda patsienti motiveerida ka teatud muutustele, kui see patsient sellest oma haigusest palju teab. Ja see meeskond, et me oleme ühise eesmärgi nimel väljas, on ju, et me mõlemal on soov saada tervemaks. Kas teil on kellegi juurde lisada äkki Mariel seoses elukest või õppe ja see sama motivatsiooni tekkimisega ja kuidas sellel nii-öelda targema patsiendi puhul hakkama saada? Ma arvan, et see, mis sai öeldud Rootsi kolleegi poolt, et see, et patsient on muutunud partneriks, see tegelikult on väga hea ja väga motiveeriv arstile endale ka, aga ma tahaksin võib-olla selle diskussiooni osas välja tuua seda, et pädevuse osas ja eneseharimise osas tegelikult eesmärk on pakkuda patsientile paremat abi. Et arsti eneseareng on üks asja, aga arsti enesearengu eesmärk tegelikult on see, et patsiendi saadav abi oleks võimalikult parem. Ja sellepärast tegelikult ka enamikus Euroopa riikides siiski on pädevushindamiste süsteemid olemas. Kui vaadate Euroopa Liidu riike, neid on 27, siis praktiliselt kõikides nendes riikides on arstide pädevushindamise süsteemid. Erinevus on selles, et kas ta on nüüd kohustuslik või vabatahtlik. Ma saan aru, et Rootsis arutatakse siis praegu ilmselt selle kohustuslikuks tegemist ja eksamisooritamist, mis tekitas minus kohe suure ärevustunde ja selle emotsiooni, et see võibolla ei ole kõige parem tingimata, mis soodustaks, võibolla õppimist, aga asja eesmärgiks on tõesti
nagu patsientide heaolu ja võib-olla ka signaali andmine, et ühiskonnale, et arstid tegelevad tõepoolest enese täiendusega, arstid tõepoolest tegelevad nagu ühiskonna hüvanguks, et see on ka üks vaatenurk sellele pädevusele ja motivatsioonile. Motivatsioon on ju inimeseti erinev, et on neid inimesi, kellel see motivatsioon seesmiselt on olemas, aga on ka neid situatsioone, kus tõesti töökoht, riik võib-olla seda motivatsiooni välise, kas siis piitsa või präänikuga peaks omalt poolt toetama ja see on juba valikute küsimus, et kuidas me kusagil oleme otsustanud seda teha. Kuidas selle 55 pluss puhul 55 keskmine, kui nendest allab poole vaadata, kas seal on motivatsioon kõrgem 55 üles poole? Ei, seda ma küll ei saaks öelda. Ma küsin, ma ei tea. Ei, ma arvan, et meie perearstid on vanusest hoolimata tegelikult kõik väga erinevad ja motivatsioon ei sõltu tingimata otseselt vanusest ja töötahe, ma arvan, on just kogenud perearstidel ka väga tugev, nii et ma ei vastandaks siin nooremaid. Kas nad nooremad tulevad on nagu õpimuulisemad, sest et nad on rohkem ka, ütleme siis, virtuaalse maailma kursis, sealt on palju rohkem lugeda võimalik, võib-olla vanema generatsiooni arstid siiski tahavad paperi pealt lugeda ja käes hoida. Õppimismeetodid tegelikult väga kiiresti muutuvad. Kui me võtame aja 30 aastat tagasi, siis tõepoolest koolitusel käidi eelkõige saamas infot, mida oligi võib-olla kusagilt mõelt raske saada. Nüüd on info igal pool hiirekliki kaugusel ja sul on vaja tegelikult koolituselt saada mingit kontsentraati, et see oleks tõesti võimalikult tõhusalt saadud. Sul on vaja koolituselt saada oskusi, sul on vaja saada hoiakuid, sul on vaja saada praktikat, et see on nagu, et tegelikult koolitus ise muutub väga palju, koolitusmeetodid muutuvad ja selles osas loomulikult, kui sa oled noor, sa oled uutematele koolitusmeetoditele vastuvõtlikum, aga me oleme täienduskeskuses Tartu Ülikoolis rakendanud nüüd ka järjest rohkem e-koolitusi ja tõepoolest selliste kvalitatiivsete uuringud, me olime päris tublid. Me enne osasid koolitusi viisime läbi potentsiaalsete osavõtjate hulgas ka kvalitatiivseid uuringuid ja seda tuli välja küll, et inimesed nagu pelgavad teadmatust, et mida need uued meetodid siis tähendavad või kui ma lähen kusagile koolitusele, mis on nagu teistmoodi kui lihtsalt saalis istumine, et see on järsku midagi hirmutavat, aga siin tuleb lihtsalt nii nagu kasipojagagi, et õpetada lihtsalt seda maitsvat nest, et nagu nautima, et koolituskogemus, et tagantjärgi, kui me oleme tagasi sidesid küsinud, siis on üldiselt positiivsed ka uute meetodite korra. Jah, selle teadmatusega seoses on teada, et kõige inimese keskendumise kõige suurem segaja on teadmatus. Ehk mul on väga raske keskenda, kohal olla, kaasa mõelda, kui ma ei tea. Ma istun arsti kabinetis patsiendine ja pärast räägib ja vaatab nüüd ja sügab kukalt ja ei ütle veel midagi, siis see kruvib ja ma ei suuda enam üldse keskenda ja lõpuks ta ütleb midagi, siis ma ei saa mitte midagi aru, sest ma olen juba täiesti endast väljas, sest mul on tohutu teadmatus. Ma saan, et ju Anul on juba mikrofon rabatud kätte, et kohe tahaks ka öelda. Ma selle sama elukest või õppemise puhul, et sama metoodikate puhul, kuna informatsioon on hästi palju internetis, siis lihtsalt üks selline mõtlema panem number, mille tõi välja 2012. aasta ühe kuu kohta, jaanuri kohta tõi välja Daniel Leviitin oma raamatust Korrastatud mõistus. Ehk siis ühes kuus, kuus aastat tagasi, mis on kuus aastat tagasi, mis siin tänapäevaks on juhtunud, ühes kuus toodeti maailmas internetis uut informatsiooni. 50 000 korda rohkem kui Ameerika Kongressi raamatukogus on raamatutes sõnu. Ehk siis paisati ühes kuus välja 50 000 Ameerika Kongressi raamatukogu. Ja see ühes kuus. Ja siis järgmine kuu, ehk täna on kõigil võimalik minna ja ühe liire kliki kauguselt saada infot. Aga see info on ka päris. Kas see on ka tõene? Kas ma võin seda usaldada, et kas siin selles elukast või õppe üks probleem ei ole ka see, et ma võtangi selle esimese info ja saan teada ja ütlen, et nii on ja usun. Ja siis tuleb patsient, ütleb, mis asja räägid ja peale selle on veel seda ja kolmas uuringut, et kõik te ei tea mitte midagi. Ehk tegelikult täna, kui me räägime kolm lehekülge päevas või nädalas, äkki seda vähem, me peaks 30 päevas lugema, et saaks enam vähem mingisuguse valiku teada, mida üldse maailma pakutakse ja sealt teha see oma valik. Aga nüüd võtsi Joel juba mikrofoni. Jah, see ei ole telefon. Absoluutselt nõus. Rääkida saab, et teised kuulevad ka, teised telefoni moodi. Jah, absoluutselt nõus. Ja nüüd, kui sa küsid, et mis motiveerib inimesi
elukestvale õppele, siis minu arvates on see, see sama dilemma, mida sa ise ütlesid, tahan ja pean vahel. Tore oleks, kui see õppimine oleks tahan motiivist. Ma õpin elukestvalt, sest see on äge, see on huvitav, see on tore ja see oleks tõesti kena, kui kogu ühiskonnas see dominantselt püsiks, et me kogu aeg õpime. Nüüd, ja ma usun, et arsti hulgas enamasti see nii on, et me tahame õppida. Nüüd ometigi on olukord, kus võib-olla 10 arstist, näiteks 2, ei taha. Ja siis tekib küsimus sellest patsiendi ohutusest, ravikvaliteedist, sellest, kas nüüd see patsient, kes seal tema ravida on, saab parimat võimalikku ravi või mitte. Ja siis tekib küsimus, et siis peaks olema see peab. See inimene peaks õppima ja tuleb see diskussioon, mida Indrek tõstatas pädevuse nii-öelda kohustuslikus korras hindamisest. Ja eks need dilemmad on ja arutatakse igal pool maailmas ja just, et kõik see 10 arsti summaarum lõpuks õpiksid, siis ma pigem kaldun toetama seda peab kohustus, seda nii-öelda kohustusliku pädevuse raporteerimist. Aga see on diskuteeritud. Jaa, on ka niimoodi, et selleks, et midagi tahta, pead sa midagi tegema, kui nii võtta. Selleks, kui sa tahad olla kompetentne ja hinnatud perearst, siis sa pead lugema mingid asju. Sellepärast, et sa tahad, aga see on täiskasvanlik mõtlemine. Ma tahtsin veel kommenteerida selle õppemeetodite osas ja selles informatsiooni külluse osas. Ma usun, et see klassikalises formaadis õppimine ja õpetamine, nii nagu siin, loengusaal, slaidid, tafel, pliiats, see kaob mitte kuskile. Need on ja jäävad ja see on just aeg konsentreerumiseks, keskendumiseks. Ja see tõusab üha väärtuslikumaks selles informatsiooni hulgas, mida sa väga hästi illustreerisid. See kõige klassikalisem, ma konsentreerun, keskendun ja nüüd sordin sellest tohutust informatsiooni hulgast ekspertide kaasabil välja selle olulisema, millega ma lähen siis oma kliinilisse praktikasse. Väga hea. Aitäh, kas see on saalis, see on elukestva õppekohta juba üks käsi püsti, jooks mikrofoniga jookseme sinna käe juurde. Ehk siis me hakkame elukestva teemat, me oleme seda päris hästi lahanud ja juba see on igat pidi läbi käinud, et aga palun üks küsimus ka. Katrin Rehema, Arstide Liit. Mul on lihtsalt üks kommentaar ja arvamus selle motivatsiooni kohta, et mina olen endiselt raudselt arvamusel, et präänik on märksa parem motivaator kui piits. Ja praegu on meil Eestis paraku selline olukord, et tööandjale on kõige odavam ja kasulikum nii-öelda pidada, vabandust selle sõna eest, arsti, kes üldse koolitusele käi. Sellepärast, et ta on kogu aeg tööl, ära ei ole, asendama teda ei pea, tema koolituse eest maksma ka ei pea ja lisaks võib tale miinimum palka maksta, sellepärast, et ta ei ole nagu kõige pädevam just. Et motivatsioon võiks tulla ka sealt poolt, et kui arst ennast pidevalt koolitab ja paremaks ja targemaks saab, siis peaks talle ka natukese paremat tasu maksma. Ja ühesõnaga tööandja vastutus võiks ka olla natuke selle koha peal. Ja see on täiesti õige, see võiks nii olla. Siis sel juhul peaks pädevuse hindamine olema tööandjate kohustuses. No jah, selline me kohe jõuame. Nii nagu Rootsi mudel oli. Ja mõtle, kui kõik arstid käiks ju veel tööajal ka enne koolitusel. Tööaeg või tööandja poolne vastutus, ega see ei saagi muud moodi tulla, kui ütleme noored arstid sunnivad vanu arst õppima, head arstid sunnivad siis nii-öelda võib-olla organisatsiooni sees, ka teisi võib-olla tagant see 2 tükki, kes Joel tõi võib-olla kuidagi sisemiselt koos aidataks ole. See on see kollegiaalsus, mis Rootsis oli ka väga, väga hästi ja lõpuks on see haiglajuht ka, kes peab õppima igapäevaselt uusi juhtimismeetodeid ja kuidas oma töötajaid motiveerida ja tegelikult tagada lõpuks inimeste tervis ja patsiendi ohutus. Ma kipun ka arvama, et tegelikult vist vähemalt siin saalis kindlasti ei ole neid arste, kes arvad, et elukestev õppe on saatanast ja kelle seda vaja on. Et seda kindlasti lihtsalt ongi see, et kes rohkem, kes vähem, lõpuks peaks nüüd mingisugune selline tegur tulema, mis paneks neid sunniks on üha rohkem ja rohkem tegema, et olla hea ja pädev arst. Marinnal oli veel teendus. Ja ma lasin just juurde lisada, et
et kuidas tegelikult avastada, et kas see inimene tegelikult on pädev või ei ole, et see on üks probleem ja see, mis nagu Rootsis toimub, on see, et meil on iga nädal näiteks, mina töötan perearsti keskuses, meid on, noh, nüüd on meid kahjuks vähemaks jäänud, aga muidu meil oli kuskil 5 arsti ja iga nädal oli meil oma arstide koosolek. See 1 tund tähendas seda, et kui keegi oli kuskil käinud mingisugusel koolitusel, siis me arutame ka patsiendi juhtusid ja et võib-olla perearsti töö on üsna selline üksildane töö, et võib-olla haiglaarstidel on tihti lugu nagu selline kollektiivsem töö, et arutada ja et see nagu, võibolla sa leiad üles oma selle kolleegi ka, kes ei ole kunagi käinud, see üks oma kolleegi sa näed, kes käib ja mida ta oskab ja teeb. Aga see, mis toimub nagu iga aasta, kord aastas on oma kas osakonna juhatajaga, kliinikumi juhatajaga või siis on perearsti keskuses, on, et kes on siis see juhataja selline nagu arenguvestlus. Ja see tähendabki seda, et arutatakse siis oma vahel, et mida ma nagu peaksin nagu rohkem ja mida kuhu ma võiksin ja ma planeerin ka oma selle aastase õppetegevuse või selle täiendustegevuse ka, et see on ka mõeldud selleks, et ka istuda maha ja arutada. See on, kinnitab seda Andres Eriksoni 10 000 tunni teooriat, ehk siis tagasi side on üks oluline selleks, et me üldse saaks paremaks saada. Kas see Rootsis on see tagasi side või see arenguvestus on ühepoolne või kahepoolne? Kas see annab arst ka ülespoole teada, et mida juht valesti teeb? Ja see on alati, see algab kõigepealt ülemus ikka küsib, et mis sa arvab, et kuidas... Mis sa must arvad, jah? Et sa võid arvata, et see on nagu... Et see ei ole selline, see on nagu kaks lihtsalt üks erineva positsiooniga kolleegid. See, mis teeb nagu Rootsis võib-olla seal olukorda aegajalt nagu keerulisemaks, et see eelne teema, mis oli just arstid ja juhid teema, et jumala pärast ärge anke Eestis ära käest seda võimu, et arstid ei ole enam kliinikumi juhatajad, asjad ei ole osakonnajuhatajad. See, mis Rootsis on, et väga paljud näiteks osakonnajuhatajad on kas medõde, mõed või füsioterapeutid üldse, et ei ole üldse arstid. Ja see on nagu selline probleem, et sinna kõrvale on tekitatud siis üks uus amet, mis on siis nagu ülemarst, meil on õigemin nagu šeflääker või šefarst, kes siis, kelle kompetentsi siis kuulub just selliste vestluste pidamine. Selge. Merikesel on ka saalist soov öelda midagi lisaks. Ja et tegelikult hästi lihtne minu arvates. Elukestvat õpet aitab toetada, motiveerida, toetav kultuur. See tähendab laiemas mõistes. Organisatsioonikultuur, kultuur ja mõtlemine ühiskonnas, vastav mõtlemine tervishoiusüsteemis ja tegelikult kultuuris on väga palju erinevaid komponente. Seal on need väärtused ja kui väärtused on kokku lepitud, siis see tegelikult toetab ka neid kahte sellest 10, kes võib-olla muidu oleksid, no võib-olla vaimselt laisemad, loiumad ja võib-olla või mõtleksid rohkem nendele tehtud töötundidele, kui ülenud nii-öelda süsteem oma kultuuri ja mõtteviisi vaates toetab seda õppimist ja toetab ka läbi erinevate selliste praktiliste kogemuse vahetustega, sest näiteks ka Taani perearstide puhul nad tõid välja, et nende nagu parim õppimise viis keerulistes olukordades ongi see, et neil on kord 6 või isegi kord vahel tihemini, on sellised perearstide ümarlauad oma selles maakonnas või väikses piirkonnas, kus nad räägivad läbi väga keerukaid juhtumeid ja nad õppivad läbi sellise praktilise kogemuse ja kogemuse vahetuse. Et alati ei olegi see, et ma pean minema tingimata kuskil akadeemilised 60 tundi võtma, vaid tegelikult ma jagan neid parimaid praktikaid, aga selle kultuuri osa on ka selleks antav aeg. Ja siin ma tegelikult nagu väga nõustun nii Katrin Rehemaaga kui ka tegelikult siin eelkõnelejaga puldist, et kui me ei anna seda aega, seda tööaega enese täiendamiseks, vaid me eeldame, et see enese täiendamine toimub öösel oma isiklikust ajast, sest paljudel on ka lähedased ja lapsed, siis tegelikult me lõpuks olemegi silmitsi sellega, et meil on stressis ühiskond, meil on ületöötanud arstid, meil on närvilised patsiendid ja nii edasi. Nii et tegelikult on ta
kogum väga paljudest erinevatest komponentidest, nii nagu organisatsiooni kultuur kujuneb väga paljudest erinevatest komponentidest. Ja neid ei saa vaadata lahus, et anname palju palka, anname palju aega, siis kõik sujub. Seal peavad olema veel need väärtused, mis on kokku lepitud, seal peavad olema need ootused, mis on kokku lepitud, et see on süsteem. Jah, mul sellega seoses kohe meenub siin samas kultuurikatlas oli Norra suurte investeeringute siukene istumine ja arutelu ministeeriumi tasandil ja siis ka üks Norra esineja rääkis sellest, kuidas on Norra üks suurimaid selliseid väärtuste loojaid Norras riigis on väiksed kommuunid, ehk näiteks spordikeskused, spordisaalid. Tuleb spordisaalis väike seltskond kokku ja nemad arvavad ja nemad annavad hinnangu, nendel on ühised plaanid ja nad otsustavad siis kommuuni keskselt midagi ära teha ja sealt hakkab kasvama. Kui me mõtleme, et väärtuse loomine hakkab ülevalt alla, et kui juht ise nagu ei ole õppija ja seda ei hinda, siis organisatsioon ka ei tee. Jaa, see on üks komponent. Aga teinekord tegelikult luuakse ka need samused väiksed kollektiive, väiksed hinnangid. See on kultuur, mis tõmsed Rootsis, Norras, Taanis, ma saan aru, on paraku mingil põhjusel oluliselt sügavamalt juurdunud kui veel Eestis, aga küll me ka jõuame, Anu. Ma tahtsin just lisada seda, et nende samade kogemuste vahetamise põhikomponent on ju see, mis paneb meid õppima, ehk siis enese refleksioon. Ehk siis me saame selle käigus aru, kus on meie arengukohad ja kuhu suunas meil tuleb liikuda, et see on õppimise alus. Just. Aga saalist on üks küsimus ja laseme selle ka ja siis lähme juba teemaga edasi. Tere, mina olen Taavi Tilman, rahvatervisearst resident Inglismaal. Tahtsin selle viimase mõtte kohta julge ja juurde siis pookida ühe alternatiivse mudeli, mida inglased rakendavad. Et Inglismaa, nagu ka Eesti, on sipa nagu siis majanduslikult paremas pooles, et nad kulutavad vähem raha tervishoiu peale. Neil pole nii palju aega ja ressursse, et võimaldada selliseid näost näkku kohtumisi arstide vahel või siis arstide ülemuste vahel, kes annaksid siis tagasisidet ja infot, et kuhu peaks arenema ja kuhu nagu liikuda. Et pigem on siis tehtud selline natukene lühem ja efektiivsem vorm, kus iga arst peab iga aasta ise nagu tegema seda üksinda enese hindamise mõistes. Et ta on nii nagu siis õppur, kui ka siis see juhendaja ühes privaatses vestluses. Selle jaoks on spetsiaalne veebipõhine vorm, ankeet, ja ta peab seal siis midagi nagu täheldama. Võibolla mingisugused kõige negatiivsemad pegelselt möödnud aastast ja panema paika mingisugused õppimise eesmärgid järgmistesse aastasse. Ja aegajal toimub ka siis selle enesepeegelduse kirjelduse pisteline kontroll teiste nii-öelda siis võrdsete peer on eesti keeles, sama väärsete, sama positsiooni inimeste poolt, et see ei ole nagu ülevalt alla, vaid see on just nagu kolleegi vaheline tagasiside. Ja kuigi mõned natuke seda süsteemi vihkavad, sest on bürokraatiline, võibolla jällegi ta on natukene nagu lühem kui väga kallis ja väga ajakulukas näost nagu vestlemine. Väga hea, aitäh. Kuna lihtsalt üks tehniline siukene soovitus, et kuna meil on tekinud konkureerivad helid siia kultuurikatlasse, siis kõigil rääkige hästi mikrofoni sisse, siis kuuleb taha ka, sest et meil on siin mingi teistel on vaba aeg, ma saan aru. Me siin räägu teeme tööd ja teistel on vaba aeg. Aga seda peab ka olema inimestel, aga igal juhul aitäh kommentaarist, Taavi, nii et ja üks veel mõte. Ma ütlen nagu juurde, Rootsis on seda sama nagu süsteemi ka teatud maakondades proovitud ja just on see ajakulu, et see on see, mis on nagu see põhiline jäänud, nagu mille taha see põhiliselt on jäänud, aga see ongi nagu tegelikult, mis me selle käigus nagu ka püüame alati leida, need meie pimenurgad. Et need, mida me alati on niimoodi, et sa mingisuguse asjaga tegeled, ta tegeled palju ja siis sulle tundub seda asja ja mingisugust teatud haigust ei ole sa tükile on näinud ja siis tundub, et ai, et see asja on nii. Aga tihti lugu on ka sellised pimenurgad, mida sa ise ei oska. Ja üks näiteks see, mis on perearstile eriti oluline, ma usun, et see on ka oluline kõikidele ja teiste arstidele, on see konsultatsioonitehnika. Et see on see, mida me tõesti Rootsis, mida ma ütlen, et tulge ja õppige ja ma tule hea meelega koolitaks, tuleks ja õpetaks seda konsultatsiooni. Tehnikat. Et see on see, mis tuleb kasuks meie patsientidele, aga mis samas on ka see, mis hoiab meid ise ennast läbi põlemised ja just sellised need tüütud ja vahel ebameeldivad ja sellised rasked patsientid, kes tulevad ja ma tahan saada ja nüüd saada mulle ja ma mäletan, et kui ma läksin ise Rootsi, siis milline, kuidas mul see sisemine kogu aeg oli, see süda käis ja peksisikud ära läks, et kuidas ma siis ühesõnaga nüüd järgmise patsienti saman aeratavalt ja saan ma tähelepanelikult võtaksin vastu ja see aitab nagu väga palju ja see on see just see konsultatsioonitehnika, et me tihti lugu me teeme ja me kutsume seda nagu sit-in'id, et me
käime üksteise juures ja vaatame, et kuidas sina võtad ja mitte selle mõttega, et ma nagu peegeldan siis, et kuidas ma olen ja ma käin teise juures ka õppin, et tihti lugu parem on ükskord näha ja ma näen, et ei saa kurat, et ta seal on ikka hoopis parem ja see paneb mind liikuma. Selge seoses tekst mul kohe küsimus, et kuidas on elukestva õppe mõttes arstidel komme? Kas nad käivad teisi arsti ukse lukku vahelt piilumas, kuidas nad vastuvõttu teevad Rootsis? Jah, ma lihtsalt sellega seoses tuli meelde üks paari aasta tagune Eesti haridussüsteemi ehk koolide õnne uuring, kus uuriti õpilaste õpetajate õnne tunnet ja seal lihtsalt tuli välja üks selline, et see pagas, millest või see valim, kelle seast valiti need 30 kooli, on täiesti erinevad. On koole, kus mitte kunagi ükski õpetaja pole käinud teise õpetaja tunnis vaatamas, kuidas nad õpetavad. Ja on koolid, kus on see igapäevane. Ehk siis kas arstidel on ka seda, et ma istun koos oma kolleegiga vahest, vaatan, kuidas ta siis jutustab, konsultatsiooni teeb. Ei, meil on millal seda jõuad teha veel on ju. Siis on endagi patsienti jõua kõike vastu võtta, aga kas see aitaks? Ma usun, et see kindlasti aitaks. Mul nende eelnevate mõtete juures tekis tegelikult see tunne, et me räägime arstide elukestvast õppest või üks kõik tervishoiu töötajate, aga see kindlasti ei tähenda ainult seda, et me nüüd elukestvalt ainult seda arstitööd õpime või üha rohkem haigustest tahame teada. Tegelikult selle elukestva õppe osaks just täpselt peaks olema ka teiste elualade või selliste meetodite õppimine, et näiteks see sama konsultatsioon, eks ole. Et keegi ei keela ju, noh, kui perearsti praksis ei kutsu mitte endale koolitajat, eks ole, taurit mälutreenima või kedagi suhtlema, vaid et võib ju ise minna kuskile klienditeeninduse koolitusele või sellist nagu tänapäeval just toetatakse seda ülevaldkonna õpet, mis tegelikult aitab sulle kaasa, et sa innoveeriksid ka oma igapäevases töös. Et ma ei tea, õppides füüsikat või mis iganes muud eluala. Meil on pool tundi pooleteistkümnest ongi läinud elukest õppe peale, millel me paistab, et tegid mõtteid ja teemasid, mida siin lisada on küll, aga Eerol veel. Eero Merin perearsti seltsid, jah, et Taavile siin öeld, et mul isiklik kogemus on Inglismaalt ja seal koostatakse selline individuaal development plan, kus siis pannakse kirja enda plussid ja miinused ja see arutatakse läbi siis enda kolleegidega ja teakse siis 4 või 5 aastased sellised programmid või plaanid, et mida siis, kus on nõrgad kohad on ja mida sa peaksid täiendama ja sellel antakse siis nagu rahaline ressurs ka. Aga Merike Jürjul olle mul on üks, jah, Inglismaa kogemus pigem selles, et ma saan aru, haigla arstidel on kergem oma vahel kokku saada, aga perearstidel on meinud suhteliselt raske kokku saada, aga kui ma Inglismaal töötasin, siis seal oli näiteks üks kord kvartalis, oli üks selline peale lõuna, kus kõik perearsti keskused sulgesid enda uksed ja kogunesid siis koolitusele ja sellel ajal võeti, noh siis see patsientide teenindamine üle on ju, et meil Eestis oleks enne kuulmatu, aga võib-olla võiks mõtelda selle asja peale. Ja võib-olla vahetaks ka vahest lihtsalt teise perearstiga korraks tööd, läheks teise juurde, vaatas, kus tema patsientid on. Aga okei, varianti igasuguste elukestvaks õppeks küll, Marinal on veel ja... Veel ideid. Et meie samamoodi, et ega meil ka ei saa Rootsis panna korraga absoluutselt, eks ju kõnni ühes maakonnas. Aga siis tehakse niimoodi, et täpselt see sama programm on ühel päeval ja on järgmisel päeval. Ja siis vahetatakse ja keskel õhtul saadakse kokku. Kõik saavad kokku. Selge. Marina, jätkan kohe küsimuse, kas Rootsis olete teie rootslane või eestlane patsientide jaoks? Mina olen alati eestlane. Ehk siis ta võtavad teid ikkagi kui sisse tulnud? Tähendab paljud, kuna mul on nagu andi keelte peale, siis nad ei saa aru, et ma olen päris eestlane. Nad arvad, et ma olen kuskilt sealt Põhja Rootsist, kuskilt sealt piiri äärest Soomega piirnevad. Ja siis nad paljud arvad alguses, et ma olen tegelikult soomlane minu nagu hääldamise järgi, et Rootsi soomlane. Ja väga paljud on tegelikult isegi valinud, et tulevad põhimõtteliselt minu juurde sellepärast, et ma olen nagu mujalt riigist, aga ma ei ole mitte kordagi mingisugust negatiivset suhtumist nagu tunnud ja ma ei ole, ma olen alati ütlenud, et ma olen eestlane. Ja mul on Eesti kodakondsus ja ma ei ole oma kodakondsusest loobunud ja ma olen Rootsi kodakondsus, et ma olen eestlane. Kuidas Eesti patsiendid suhtuvad kolmandast riikidest tulnud arstidesse, kas
kui kolmandast riigist tulnud arstidesse või et pigem hea, et üldse keegi on? Noh, see vist ei ole küsimus nüüd Marinale, vaid pigem meie siin näiteks, ma ei tea, äkki Merike Terviseameti. No, mina võin omalt poolt või siis nii-öelda Terviseameti poolt öelda, vaadates kaebusi või tagasisidet, siis tegelikult eelkõige huvitab patsienti see, et tal on arst. Ja tegelikult ka Terviseameti poolt vaadatuna meid huvitab eelkõige see, et inimesel on teenus kättesaadav ja see teenus on kvaliteetne. Ja noh, tegelikult kui me räägime elukestvast õppest või sellest samast nii-öelda kas pädevust hinnata vahepeal või mitte hinnata, kas teha mingisuguseid teste, eksameid, no mis iganes süsteem. Igal juhul ta peab olema paindlik süsteem, väga erinevate vajadustega arvestav, aga eelkõige on seal keskel see patsient ja tema vajadused ja mitte alati patsient. Tegelikult me räägime inimesest. Tore oleks ka vahel märgata, millal lihtsalt inimene võib mõne aja pärast kujuneda patsiendiks. Ja küsimus, palju meil selleks on aega, näiteks kas või selles samas esmatasandi arstiabis. Et, ma lasaksin siia juurde, et kui Rootsis tekiva, tähendab seda, et ma olen küll eestlane, aga ma olen võtnud omaks need kultuurilised eripärad ja need suhtlemismallid, mida patsiendid ootavad. Ja kuna Rootsi on multikulturaalne ühiskond, siis olen ma ka endale selgeks teinud ka teiste kultuuride eripärad, et kuidas suhtuda näiteks, et mõnes kultuuris räägin ma võin olla ju, ma olen ühesõnaga võib-olla väga feministliku maailmavaatega ja kui tuleb mulle teisest riigist, ütleb näiteks Somaalias, tuleb sinna perekond, siis ma tean, et mul ei ole mõtet oma feministliku maailmavaatet nendele peale suruda, ma pean ennast kohandama selleks, et saada maksimaalselt, et see patsient tõesti ostatakse ja siis ma räägin mehega. Ma vaatan mehele otsa, siis ma tean, et see ravim ostetakse ära ja ma loodan, et see kultuuriline, et mida kauem nad elavad, et nad muutuvad sellega, et see tähendab, et kõik need juhud, kus kaevatakse Rootsis arstide peale, siis enam, selle taga on 70% juhtudel on see suhtlemise küsimus. See, et sa ei tea seda kultuurilist tausta, see, et sa tuled ise enda oma tõega sinna peale, et see ongi see, et see, mis võib-olla see aeg, kui ma Rootsi nagu tulin, et mis mind aitas nagu kohaneda, oli see, et selle asemel õppida erinevus ja hakkasin ma katsuma leidma neid sarnasusi, et mis on nagu sarnane minu enda maailma vaatega, et ma suutsin nagu selle edasi minna ja siis õppida ka need erinevused ära, et ma mitte ei sinna ühesõnaga ei läheks ühelda vale tee peale. Me Marinaga enne rääksime ja see on ka, ta on kindlasti üks selline hea näide sellest, kus enne teise riiki minekut ikkagi kõigepealt keel selgeks, intensiivkursusega sa lähed, õpid kultuuri selgeks. Jõudes on täna teise teemani, kas ja kohe Agris saabki sõna võtta, et kas täna teisest või kolmandast riigist Eestisse tulnud arstid on meile probleem, kas see kultuur, kuidas nemad käsitlevad, kas see, et nad räägivad väga tihti mitte eesti keeles, on meie jaoks probleem ja mida me üldse ootame välisriigis kvalifikatsiooni omandunud isikule vastavus eksami koostamise, korraldamise ja hindamise ning tööpraktika korraldamise ja hindamise korrast. Ei olnud valmis selleks küsimuseks, aga nüüd on Agrisel mikrofon käes ja... Jah, et järgimiselt pool tundi räägime. Ei, nii palju kahjuks ajaga ei anna selleks. Ehk me saame selleks... Kuna see määrus on juba töös, uudistes käib läbi, kuulesin Narva Haigla näited, kuidas tegelikult oodatakse, et on võiksalt venekeeles rääkida, sest on enamus teenindavad venekeelsed patsienti, on ju. Aga me nõuame eestikeelset nii-öelda... Üks asi on see kvalifikatsioon, teine on see eesti keele oskus, on ju. Enne kui me välisarstidest räägime, et tegelikult on meil ka seda pidi küsimus täna üleval riigis, et mitte see, et kuidas välise arst aitab meie Eesti patsienti, vaid tegelikult on täna üleval küsimus ka, kuidas Eesti arst aitab välisriigist pärit patsienti, kes elab pikaajaliselt juba Eestis, eks ole. Et tegelikult täna on see küsimus ka üleval, aga see ei ole selle määruse teema. See ära märkida, eks ole. Ja. Nüüd see uus regulatsioon, mis loodetavasti kohe varsti suvel kehtima hakkab, see on kindlasti Eesti jaoks oluline ja loob tõeliselt korrastatud süsteemi selleks, et välisarstide pädevust hinnata, et kõik osapooled, kes selle pädevuse hindamisel on olulised, on kaasatud, mida võib-olla varem nii hästi ei olnud tunnetatud, see määrus ja need rakendusaktid on nüüd
väga pikki aastaid tõesti arstide liiduga, õdedega, haiglajuhtidega, kõigi osapooltega praktiliselt läbi räägitud, et see on hetkel see miinimum, mida me saame teha, et tõesti, et Terviseamet alustab seda protsessi. Praktiliselt on see sama protsess, mis Rootsi puhul siin seina peal oli. Et alustab hindamist, edasi kui dokumendi voor nii-öelda läbitud on, paberid on korras, siis läheb juba edasi otsustamine ülikooli kätte või tervishoiu kõrgkoolide kätte, vastavad komisjonid ja otsustatakse, et kuidas siis vastavuseksamit läbi viia. Selle üks osa on tööpraktika. Täna me oleme selle kehtestamas 1-6 kuud. Ütleme siis see vahemik esmaselt minimaalselt, seda on võimalik pikendada aasta peale. Ja teine osa on siis tõesti see teooriaeksam või nimetame siis seda lihtsalt eksamiks, kus kindlasti üks osa on siis Eesti tervishoiu korralduse olulised küsimused, lisaks ka kogu selle kliinilise teadmise hindamisel nende arstide ja õdede puhul. Nii et ja kui see kõik on korras ja lisaks muidugi see hetk, kui see välisarst siseneb Eesti süsteemi, peab ta näitama Terviseametile ka tahet ja tõendit, et ta õpib eesti keelt, mis on väga oluline, nagu me nägime, et Rootsis ka C1 tase on siin huvigruppidega olnud tihedaid arutelusid, et äkki tõmbaks selle maha kuskile sinna B2 peale vähemalt, eks ole, aga siin on ikkagi koos arstide liiduga on ka riik olnud sellel seisukohal ja meie seadustest tulenevalt lihtsalt ei ole võimalik seda alla C1 täna nõuda ja teha. Nii et on siin selle määruse ümber osapooled, kes arvavad, et see on liiga karm regulatsioon. Edaspidi meil ühtegi välisarsti alates 1. juulist, näiteks kui see loodetavasti kehtima hakkab, et kedagi enam ei tule Eestisse tööle. Ja teine pool on see, et tegelikult me saame häid arste omale. No mure ju uudistest see sama Narva haigla, kus probleemiks on see, et nad ei suuda nii kiiresti eesti keelt ära õppida, aga muidu kui neid ei tule selle vastavalt selle määrusele, ei ole siis ka ühtegi arsti enam varsti võtta, sest seal enam pole inimesi. Ja ma saan aru, et tegelikuses neid, kes tuleks enne Eestisse tulemist, kui samas jällegi Marina enne ütles ka, et rootsi keel on tegelikult väga lihtne keel ära õppimiseks. Ukrainlasele eesti keel ära õppimiseks ei ole üldse nii lihtne keel. Isegi kui tal on inglise ja prantsuse ja saksa keele osa, tahtmine muidugi, absoluutselt hakkabki tahtmisest ja motivatsioonist kinni. Aga palun, mis kommentaar oli? Ma tahsin juurde kommenteerida, et ei saa võrrelda tegelikult kas või selle keele õppimise puhul, et ei saa võrrelda üste võibolla lihttöö inimest või võrrelda seda, kes on tegelikult arst, kes on akadeemilise haridusega, kes on harjunud õppima, et nemad oma keele õppes on väga motiveeritud. Ja nad õpivad tegelikult selle keele ära. See, mis on tegelikult, mis ise endale kas või kui mõelda, et kui ma keelt õppisin, üks asja oli see, ma õppisin selle keele ära ja ma võisin ka selle eksame ära teha ja mulle endale on ka üks ühendatav, kes oli ka selle eksame ära teinud, aga üks asja on keelt osata puht teoreetiliselt ja teine asja tuleb seda kasutada, sest see keele õppe, mis tegelikult õpitakse, on see tavaline keel, aga meil on meditsiinis on oma terminoloogia, me peame seda omamoodi kasutama ja ma olen väga skeptiline selle koha pealt, et me anname selle tõe, et ta esitab selle tõendi, et ma hakkasin keelt õppima. Et Rootsis on ikka niimoodi, et kogu selle protsessi juhul enne sa oma seda kutsetunnistuse sertifikaati sa kätte ei saa, kui sul on ette näidata, kas tööandja, seal on kaks võimalust, et kas sa teed eksami või sul on ette esitada, et sa oled õhtu koolis käinud ja lõpetanud ära see need kursused või on sul tööandja kinnitab, et sa oled ühesõnaga oskad seda taset sellel tasemel, sest selle taga on tegelikult patsiendi elu ja tervis. Patsienti ohutus, selle tahel ei ole mitte mingisugune nõuasi. Ma usun, selle osas ei vaidle keegi vastu, aga selle kategoorilisuse juures juba kujutan ette, kus vaikselt niimoodi, jah, Rootsi, jah, see on Rootsi, aga meil on Eesti ja meil on Ida-Virumaa. Joel, kommentaar. Ma tahtsin kommenteerida naabri poolt öeldud mitu vestlusvooru tagasi remargi korras võimalikult paindlikust süsteemist. No see kõlab ilusti ja helisevalt, aga kõige
paindlikum süsteem on süsteemitus. Ja noh, ei saa ju olla nii, et pall nagu on väravas ja nagu ei ole väravas. Pädevushindamist, see on nagu natuke vabatahtlik ja natuke kohustuslik. Ehk teisisõnu, minu arvates peavad olema selged konkreetsed asjad, mis on ikkagi kokku lepitud ja kindlad ja süsteemis. Ja see tuleb edasi siit nüüd nende välisarstide nii-öelda maale toomise juurde või inkorporeerimise juurde. Konkreetsed asjad, keeleoskus, pädevus, need peavad olema ja neid peab konkreetselt hinnatama. Ja väga hea oli see Rootsi näide sinna ette, et see pani tõdema, et tõepoolest, et kui me otsustame, et me võõrriikidest pärit arste oma ühiskonda riiki territooriumile toome, siis me peame teadvustama, et see protsess võtab aega. Seda ei saa 6 kuuga neid tegevusi, see võttis 5 aastat per juhus. See võtab raha 3. arsti õppest. Aga kui me otsustame, et seda teha, mina arvan, et seda tuleb toetada, seda tuleb teha, aga nende ääretingimustega peab arvestama. Loomulikult tuleb nendele arstidele see keel selgeks õpeta. Me tahame parimaid arste, me saame läbi nende arstide eesti keele Narva viia. Me koolitame tõepoolest intelligentseid, arituid inimesi, kes lähevad Narva, kes viivad Eesti Narva. Töökoht Narvas, Eestis, haiglas on nii ihaldusväärne töökoht, et selle nimel õpitakse, tegutsetakse, toimetatakse 5 aastat, õpitakse ära keel, näidatakse oma pädevust, näidatakse oma oskusi ja see kõik on tehtav. Pigem me peame mõtlema, et kuidas me siis, noh, üks on nende nõuete seadmine, aga me peaks mõtlema, kuidas nüüd seda kandidaati nende nõuetele poole püüdlemisel toetada. Ja siin on ju 3 osapoolt. Riik, siis on tööandja ja töövõtja. Et mis on ühe, teise või kolmanda rollid. Et kas see 5 aastat, kui see Ukrainast pärit kandidaat siin püüab meie eksamitest läbi tulla, et kas ta siis elab sellest rahast, millest, mida saadavad tema kodused Ukrainast talle elamiseks või me siis mingisuguste formaatidega toetame teda siin see süsteemi poolt. Et need on minu arvates diskussiooni ja arutelu küsimus. Mitte need, et kas keeleoskus peab olema või kas pädevus peab olema. Ma ütleksin juurde kommentaari, et keeleoskus peab nägema täpselt samasugust oskust ükskõik, et kas või stetoskoobiga midagi pihta hakata. Sest keel on arstile tegelikult üks töövahendeid. Ja keelt õppida, nii öelda, et kui, miks ma ütlen, et miks ma olen skeptiline, et kui saata lihtsalt see tõend ja siis nüüd ta läheb sinna Ida-Virumaale ja ta on seal, ta ei ole keelekeskkonnas. Et tegelikult kõige õigem oleks ikkagi need arstid, kes tulevad mujalt, et las nad olla nendest Eesti või teistes väikelinnades. Ja siis, kui nad olen kõik selle protsessi läbinud, siis nad lähevad sinna. Sest see integratsioon, et Rootsis on tegelikult see viga tehti omal ajal, et mõeldi, et kõik, kes tulid nagu mujalt need põgenik, et need pandi ühte piirkonda ja see ongi see tegelikult, et nad ei integreerunud absoluutselt samamoodi kui teine asi, sest ja sellega seoses, kui me nad nii-öelda suuname nad kohe sinna Ida-Virumaale, siis tegelikult me sellega ka pidurdame tema selle enda arsti enda karjääri võimalusi, mida ta võib-olla sellel hetkel isegi ei taju, et võib-olla ta on niivõrd hea spetsialist, et ta võib-olla oleks Tartu ülikoolis võimeline midagi tegema. Merike tahab ka lisada, ma tahan lihtsalt enne veel küsida Merikese käest, et kas see määrus, kõik seda, mis me praegu räägime, kas see võimaldab seda? Määrus ei võimalda mitte midagi. Vabandust, ma olen väga halb bürokraat, tegelikult võimaldajad on inimesed. Joel, just ka, et kõige parem nagu sellemises süsteemises on kaos põhimõtteliselt on ju. Ja antud, ei, ja siin ma tegelikult klatiks küll kohe ära ühe asja. Paindlikkus ei ole süsteemitus, vaid süsteem peab arvestama süsteemis sisenejate erinevustega. Iga üks tuleb mingi erineva tasemega, mingi erineva taustakooliga, juba need on erinevad ja kui me räägime süsteemist, siis selle süsteemi osa on ka Eesti enda arstkond,
Me ju ei arva, et süsteem peaks ühtemoodi käsitlema nii kolmandast riikidest tulnuid kui Eesti oma arste. Ilmselt mitte, mis juba räägib seda, et süsteem on paindlik, arvestades süsteemi sisenejaid. See on üks asi. Ja teine asi, ma väga toetan eelkõnele, et selles osas, et me võime küsida sellelt Valgevene inimeselt nüüd seda C1 või mida iganes ja saata tema sinna Ida-Virumaale, siis täna me ju paneme pea liiva alla, kui me ütleme, et sellega on probleem lahendatud. Ei ole. Tema enamus patsiente on venekeelseid. Ta unustab juba poole aastaga ära selle eesti keele sellisel tasemel. Et see süsteem peab olema jätkusuutlikult siis ka toetav. Ideaalis veel see, et ta natukene aega töötabki kuskil mujal, toimub teatud roteerimise süsteem. Et selles mõttes see on minu jaoks see süsteemi paindlikkus. Et kas see süsteem määrus, on läbi mõeldud. Kas see määrus toetab see süsteemi? Kas ta aitab selle süsteemile kaasa kuidagi või sellele kuidagi lähemale? Ma arvan, et see, et me räägime, et need pädevused vajavad hindamist ja testimist, on väga õige. Sest noh, muidu ongi nii, et terviseamet, võttes vastu avalduse, võttes vastu diplomi, võttes vastu CV, teeb nende pinnalt otsuse. Ja tegelikult, jah, loomulikult akadeemilise tunnustamise agentuuriga, eks ole, käib diplomi tunnustamine ja kõrgkoolidega koos konsulteerime, kas kvalifikatsioon on ikka piisav ja mis see piisav tähendab. Kui meil on tegelikult läbimõeldud süsteem, kuidas me saadame neid pädevustestidele, see on igal juhul positiivne. Et selles mõttes ma nagu toetan, et süsteemi luuakse. Aga et nüüd määrus probleemi lahendab. Ei, seda kindlasti. Määrus on jälle meie süsteemi üks osa. Selles mõttes ma arvan, et süsteem on kindlasti vajalik. Nii, kuidas tundub, Agris, kas toetab? Jah, et kaks asja. Et ei jääks mulje, et välisarstid ja Ida-Virumaa on kuidagi üks-üheselt oma vahel seotud. Kindlasti mitte. Aga see seos on täitsa olemas muidu ka. Selles mõttes see seos on olemas, aga see on ka väga, ütleme siis tõesti, et ühel hetkel, kui meil tuleb ka, küsimus on selles, et kas see määrus ja või see õigusruum aitab meil integreerida arste näiteks samamoodi Süüriast näiteks või kuskilt mujalt. Et see ei ole ainult Ukraina või Moldova või Valgevene või Venema arstid. Ja teine pool on see, et nagu ma ütlesin, see on ütleme siis korrastatuse võibolla selline algus. Kindlasti on siin aspekte, see sama nende välisarstidele ka palgamaksmine või toetuse või kuidas iganes, et nad siis selle pool aastat, aasta, kuni 5 aastat vastu peaksid, et me oleme selle tee alguses ja kindlasti ei ole ainult tõesti see, et õigusaktid nüüd panevad selle asjad tööle. Kindlasti on siin täpselt samamoodi vaja mõelda, kuidas arstid ise, ütleme arstide liidu kaudu või perearstide seltsi kaudu, saavad seda mentorluse poolt toetada, kõike seda. Et ei ole nii, et terviseamet või sotsiaalministeerium nüüd või ainult ülikool üksi ka toimetavad ja siis ongi meil eks see kõik haakub väga teha, oi kui palju käsi on, ma pole üldse saali vaadanudki vahepeal. Eks see kõik toetab seda sama meie arsti elukestva õppe nagu poolt ka, et kui ma tahan kogu aeg areneda, siis ma pean ka otsima varianti, kuidas sellest määrusest õigesti mõista, et see süsteemsus panna just tööle nii nagu meie kandis sobiks või vajalik oleks. Ma ei tea, kelle käsi kõige enne oli. Neve käsi oli kõige enne. Sul on mikrofon ka, aga siin pole pääsu, nii et... Jaa, et Neve Vent Tartu ülikooli kliinikumist. Ja tegelikult ütleme, olles ise läbinud siin Eestis selle residentuuri ja praegu, mis nagu ütleme, minu kui töötajapoolne hirm on see, et mulle tundub, et kolmandatest riikidest tulnud arst saab minuga sama kvalifikatsiooni poole lühema ajaga kui mina. Poole lühem, aga tähendab seda, et ta on ka kunagi õppinud kuskil. Jaa, aga selles mõttes, et me ei suuda tagada seda või me ei tea paperi kujul seda, et kas see õppe on sama. Et kui me võtame osasid kolmandaid riike, siis seal saab eriala spetsialistiks ülikooli lõpetades plus 1 aasta või internatuuri. Aga selles mõttes, et okei, tal ongi reaalselt nagu lühem aeg olnud. Just. Ja. Ja nüüd me anname talle siin 1,5 aastat aega või ma ei tea palju. Ainult 1,5 aastat ja põhimõtteliselt on ta sama pädev kui mina, kes ma olen õppinud 10-12. See sunnib ainult elukestvalt õppima edasi kogu aeg, Neve. Ja peab kogu aeg lugema, mitte 3 lehekülge päevas, rohkem. Ja siis oledki parem.
aga et jaa, siit tuleb mitu näppu. Ma ütlen kohe vastu tegelikult, et ega Rootsis selles mõttes on samamoodi, meil tuleb neid inimesi, kes tulevad teistest riikidest, näiteks kas või perearstist, et kui mina tulin Eestist perearstina, olin mina õppinud 3 aastat residentuuris, Rootsis õppi perearst 5 aastat. Ja see tähendas ka seda, et samamoodi tehti, kuna ma olin enne jõudnud juba 14 aastat töötada, siis selle poole aasta jooksul, mis mina olin siis oma tervisekeskuses, uuriti mind igat poolt ja otsustati, et sa oled nii kaua aastaid töötanud, sa saad iga asja hakkama, saada oma paperid, me anname kinnituse tervishoiuametile ja nemad annavad kinnitused, aga mina mõtlesin niimoodi, et nüüd võtan pahas olla tutkid poiss, aga ma tahan vaadata, kuidas ka Rootsi haigla töötab. Ja siis ma sain kokkuleppele, et ma 1,5 aastat käisin erinevates osakondades ja tutvusin, kuidas ühesõnaga nii-öelda haigla tõkivad. Ja noh, nagu Eestis ongi teada, et alati tuleb üks kardioloog kodustada, üks neuroloog tuleb kodustada, et see oli nagu selline hea võimalus. Ja ma arvan niimoodi, et siin tegelikult tuleb ka vaadata, et just see, et see ei tähenda, ma arvan, et nii vast ei ole ka mõelud, et kui on keegi 1 aastaga saanud selle näiteks perearstipaberi kuskil mujal või mõne muus asjas, et ta saab samamoodi siin, sest et see pädevuse hindamine ju tähendabki seda, et kas ta on võimeline, tegelikult noh, see pädevuse hindamine, et kas ta ühesõnaga järgmine päev on võimeline ise seisvalt just täpselt neid patsiente niimoodi ravima ja uurima ja diagnoosima, kui meie riigis on kombeks. Ehk siis mure on see või kartus on see, et need, kes annavad selle hinnangu, annavad see mingisugusel võibolla leebemal moel või kui neve siiamani on saanud ja äkki saab kiirema. Ehk siis ei usu tegelikult see süsteemi neil toimimist veel. No siis on see usaldamatus mitte... No see ei toimi. See on ise enda vastu tegelikult usaldamatus, sest terviseamet kontrollib tõesti dokumentide põhiselt, et vaatab üle, kas õppekava... Info, mis tuleb siis tõesti rahvusvahelistest võrdlusorganisatsioonidest, kas need on oma vahel võrreldavad, kui seal on mingisuguseid probleeme, siis järgmises etapis on ilmselgelt juba ülikooli vastav komisjon, kuhu kuuluvad arstid ise, õpetajad, terviseameti esindaja, vähemalt 5-liikmeline on see ja kui seal on selge, et inimene tahab tulla perearstiks või ammugi, ma ei tea, kardiokirurgiks, eks ole, ta on ainult selle aastase internatuuri või residentuuri läbinud, siis meie arstide ja selle komissioni pädevus on öelda, et sõber, et see ei päde, et maksimum, mis sa saad, on üldarsti tase, eks ole, ja siis otsustad, et kas sa millalgi lähed Eesti residentuuri, saad Eestis kardiokirurgiks, eks ole. Kõlab usutavalt ju. Nii et selles mõttes seda hirmu kindlasti ei ole vaja. Väga hea, Joelil on ka veel lisad või? Mul lihtsalt oli see kommentaar, et kuidas mõõta haridust läbitud ajaga või omandatud pädevustega, et see natuke on alati niisugune diskussioon. Läbitud aeg on muidugi oluline, aga lõpuks ikkagi hinnatakse neid pädevusi ja kompetentse, mida eksamil näidatakse või testidel näidatakse. Ja noh, siis tuleb uskuda, et seal pädevushindamisel on need vajalikud kompetentsid näidatud. Ja, no aeg näitab ja midagi. Indrekul on ka kohe küsimus. Ütlen veel juurde, et enamus riikides on ju tegelikult enam ei räägita, kui mitu aastat, vaid räägitakse, et mida sa pead oskama. Oskused, mis sa oled omandanud. Selge. Indrek, jah. Üks tähelepanek on see, või noh, tähelepanu juhtumine ka see, et keele oskusest, mis puudutab. Me saame aru, et Narvas on 5% võibolla nii-öelda patsientuurist on eesti keeliselt, eks ole, ja arstides on suur puudus. Aga meil on olemas palju kiidetud digilugu. Ja seal minu teada ei ole ette nähtud venekeelset vormi. Ja ma ei tea, kas teist keegi on sattunud vaatama näiteks Narva haigla epikriise. See on väga teravmeelne lahendus seal. Seal on antud eesti keelised küsimused, see on rippe nüü, hei ja jaa. Ja see on see tase, millega siis kohalik tohter manipuleerib seal. Ja teine asja on, noh, kui tuleb patsient, kellel on saatekiri, see ei puuduta ainult Narvat, see on ka Kohtla-Järvel. Seal on sõna otses mõttes, seal on nimi ja isikukood, terve lehekülg A4, kurat, kõik suud aadressid, värgid, 0 bitte on kliinilist informatsiooni. Ja see ei ole mitte sellepärast, et arst on loll. Arst ei oska keelt, ma arvan, see on sellepärast. Võt kui sellest, see on see, et me ei saa latjalt läbi joosta keeleoskuse puhul. Sest, et nad oma vajal räägivad vene keelt. Antku minna. Kuidas me seda praegu siis nüüd selle, kuidas need 6 inimest saavad selle lahendada praegu?
Ei tea, me ootaks. Ei, no ilmselgelt, et Ida-Virumaa ei ole ainult arstide probleem, eks ole, et see on ka muudes elusfäärides ja oleme Eesti riigina ju üritanud kogu seda probleemi lahendada ja tõenäoliselt seisab veel aastaid või võib-olla kümneid ees, et kuni jõuame selle lahenduseni, et ei ole valik vastused, ei jah, digiloos, eks ole. See on hetke olukord, aga noh, tegelikult 1. juuli või? Loodetavasti 1. juuli, jah, kui nüüd täiesti läheb. Ehk siis saab jälle, see on sammuke lähemale süsteemile või süsteemitusele. Aga veel kord, et see 1. juuli on ikkagi ainult see välisarstide määrus, et see, kellest doktor Oro rääkis, on meie enda arstid täna juba, kellel on keele probleem. Just. Ja oli veel küsimus. Ja tere, mina olen Maarja Hallik, Eestis õppinud, Eestis töötav arst, edasi õppiv arst ja arstide liidu liige. Ja mõtlen ka selle peale, kuidas arstide liid saaks kaasa aidata, meie oma arstid saaksid kaasa aidata süsteemile. Mul oleks kaks kommentaari. Üks kõigepealt selle keeleoskuse suhtes, et ma olen nagu täiesti veendunud selles, et me ei peaks lubama sealt süsteemist läbi arste, kes oskavad ainult venekeelseid patsiente aidata. Täpselt nagu Indrek rääkis, me peame tegema nendega koostööd, nad on osa meie süsteemist. Ja teine asi, mis minu mõelest arst, mida me ei tohiks nagu lubada, on see, et meie hulgas on inimesed, kes on tööturul konkurentsis mingi ühe kindla asja pärast nagu teistest halvemad. See tähendab seda, et on olemas tööandjad, kes saavad neid kuidagi ekstra kohelda tingitult sellest, et nad ei oska eesti keelt. See tähendab seda, et neil puudub võimalus koheselt minna tööle kuskile teise tööandja juurde, mis nagu töötajate suhtes ei ole nagu päris õige, kui me lubame selliseid inimesi seal töötada arstidena. Ja teine kommentaar oleks selle kohta, et selle välisarstide määruse osas, et kuidas neid toetada ja aidata, et nad nagu jõuaksid sinna, et me saame kvaliteetset välisriikidest tulnud arstid enda hulka tööle. Et meie arstid kindlasti peaksid mängima olulist rolli selles abistamises, tuutorluses, juhendamises, aga riigi poolt, ministeeriumi esindaja poolt me ootaksime ikkagi neid otsuseid, et sinna taha otsitakse ka võimalused, rahalised võimalused, et see on sinna nagu kaasa arvestatud, sest et ega ükski meie riigis töötav arst ei jõua teha seda tööd oma põhitöö kõrvalt ja nii öelda, nagu me juba oleme rääkinud, oma vabast ajast. Et kõikide nende asjadega tuleb ju arvestada siis, kui neid süsteeme loodakse ja välja mõeldakse. Aitäh. See sama Rootsi näide siin sellise kommuuni ja ühiskonna ja sisemiste väärtuste poole pealt on ka see, et kui tuleb tegid see kolmandas riigist arst, siis teda ka toetatakse sest keskkonnast. Seda aidatakse teiste poolt, oma inimeste poolt, seda kiirimi selle keele ära õppiks, seda toetakse selle kohaliku keelega ja edasi. Kas see on ka üks sellise väiksema kommuuni üks ühine väärtus, aga ministeeriumi poolt? Jah, ma vastaks nüüd konkreetselt juba selle jälle õigusruumi vaatest, et see otsus, et need välisarstide juhendajad saavad samamoodi tasu nagu meie residentide juhendajad, et see esimene otsus nüüd tuleb juba koos selle regulatsiooniga, et järgmine etapp on tõesti nüüd toetada seda residenti ennast, eks ole. Et küsimus, kas residenti juhendaja tasu, mis nüüd on 170 eurot, eks ole, mida siis ülikooli kaudu saab, et kas seda on vähe või palju kuus, eks ole, no see on teine diskussioon, aga vähemalt see võimalus on. Ja ülikool selle vastavuse hindamise selles protsessis tegelikult otsustab ja valib, kes on see konkreetne juhendaja seal konkreetses haiglas sellele inimesele. Et võibolla siin tuleb nüüd ülikooliga ka läbi rääkida, et võibolla kui programm hõlmab laiemalt, et on inimene praktiseerib siis Tartus, Tallinnas, Narva haiglas või Ida-Virumaa haiglas, eks ole, et kuidas seal tagada see ühtlane juhendamise kvaliteet, et seda me oleme ka nende läbirääkimiste käigus arutanud. Väga hea, jälle mingisugune väike selgitus asjale juures, aga kuulge, me räägime kolmandas isikutest ja nende kolmandas riikidest, nendes osas on juba mingisugune samm ette võetud ja me saame aru, et see kogu aeg tegelikult töökäigus hakkab, nii nagu juba ka mina tein siin Aristotelese mõtle, et ega jutust isenest juhtu mitte midagi hakkame tegema, siis seda ole selgud loksuvad paika. Mis nüüd saab nendest, millest ka Indrek tõi välja, et kui juba on arst, aga kas ta ikka on nii pädev? Kuidas seda pädevust hinnata? Kui me räägime täna nüüd siis olemas olevatest arstidest, kui tihti peaks neid hindama, kuidas neid hindab, kes neid hindab ja mis pole, mis me nendega teeme, kes siis juba täna olemas on? Võibolla siis lihtsalt süsteemi
nii-öelda piirid võib-olla anda jällegi, et nii nagu Indrek ütles, et me tulime vanast süsteemist, kus oli kohustuslik, siin sajandi vahetusel kõigi tervishoiu korralduslike arutelude läbi ja tulemusel sai otsustatud, et edaspidi on see vabatahtlik, eks ole, siis mingi mõned aastat hiljem perearstid lõid juba omad süsteemid, eks ole, on ka teisi eriala seltse, kes sisemiselt ikkagi kasutavad sellist pädevuse hindamist ja teevad seda, nii et ma arvan, et see on selline professionaalne otsus erialade kaupa ja ma nimetan seda isegi nagu selliseks professionaalseks uhkuseks, et kui seda sisemist tahet ja uhkust ei ole, et ma tahan, et minu kolleegid oleks ka pädevad ja et me kõik koos, meil on hea maine, siis ei aita siin riigisunnist, terviseameti kontrollidest ja mitte millestki. Nii et see peab aga see hea maine ei tule ju nipsust, et me nüüd kehtestasime oma organisatsioonis sellise pädevus hindamise kriteeriumid ja süsteemi ja nüüd on meil kohe automaatselt parem maine. See maine sõltub juba, see tuleb väga pikka aja jooksul. Kas see oli ohtupis see, et mõned hakkavad seda pädevust kartma, mõned arstid ja leiavad teise koha, ehk siis tekivad käärid, kui et jookseb maja tühjaks. No võib-olla siin arstid vastab. No just, Marje. Mina tahaksin praegu nagu meelde tuletada seda, et seadusvandluses ja määruse tasemel on tegelikult ongi kirjas, et erialaseltsid peavad tegelema pädevus hindamisega. Samal ajal ei ole see tegelikult kohustuslik, ei öelda ühele kirjala seltsid. Sanktsioon ei ole. Sanktsioone ei ole? Ei, sanktsioone mingisuguseid ei ole. Ja kui päris aus olla, siis tõepoolest Eesti perearstide selts tõesti on sellel teemal palju tegelenud ja ka teised suuremad erialaseltsid astuvad samme ja on palju samme astunud ja teinud pädevushindamise teemal, aga kõikide erialade seltsid tegelikult ei saagi hakkama sellega, ma arvan. Kui nad on väga väikesed seltsid, hoida üleval seda süsteemi üksinda oma, et ma kujutan, et võibki olla päris keeruline. Sellisel juhul see tase Eesti sisesi muutub ka juba väga erinevaks eriala seltside kaupa. No Eesti perearstide seltsil on oma konkreetne veebikeskkond, sellised väga uhked lahendused, aga ma kujutan ette, väga väikesel seltsil ongi seda keerukas teha. Ja pädevushindamise osas on tõepoolest ju mitmeid osapooli ja mitmeid momente, et kohustuslik või vabatahtlik. Seda me oleme siin juba natukene arutanud ja Eestis see tõepoolest on praegu vabatahtlik, aga on ka teissuguseid formaate, kes seda läbi viib, nagu välja tuleb kõik erialaseltsid, seda läbi ei vii ja siis veel see pool ka, et mida me siis arvestame selle pädevusena ja kui tekivad mingisugused probleemid, et kus on nagu see mentor ja ma tahaksin meelde tuletada, et aastal 2015 oli tegelikult Sotsiaalministeeriumi ja Terviseameti koostöös oli ka mitmeid koosistumisi, kus siis hakati välja töötama pädevushindamise head tava, aga nii palju kui mina olen aru saanud, siis on see jäänud nagu soiku, et seal olid mitmed head põhimõtted juba välja toodud, aga see kusagil unes praegu lihtsalt viibib minu aru saamist mööda. Võibolla tõesti, ma küsin Marje käest, miks te seda teete, kui see on vabatahtlik, miks te selle ette võtsite? Sellepärast, et see ongi see eriala sisemine uhkus ja patsientide vajadus ja kvaliteetse abiandmise nõue, et kollegiaalselt oleks asjad võimalikult kõlab väga usutavalt. Kas teie arstid on sisemiselt uhkemad selle üle? Ma arvan küll, aga tegelikult oli selle tarkvara välja töötamiseks. Ma pean ausalt tunnistama ka seda, et Eesti perearstide seltsil oli ka ühe europrojekti toetus kunagi. Okei, väga hea. Teistel on ka võimalik seda europrojekti toetus saada. See ei ole tegelikult üldsegi mitte väga lihtne, aga asjad kõik ei sünni alati ka tühja koha pealt, et tõesti on vaja ka sellist ressurssi lisaks. Sisemist sellist sundi ja nõudet ja... Joo, jätkab kohe. Ma tahaks küsida perearsti käest, et kas mitte ei ole teil ikkagi selles pädevushindamises üks präänik sees, see sama teie kvaliteedisüsteem, kus pädevushindamise läbimine on... See tuli hiljem, see tuli hiljem. See ei ole mingi etteide. Küll, jah, ma lihtsalt täpsustamiseks, mis täna inimesi siiski motiveerib jätkuvalt pädevustunnis või pädevus... Pädevust saama. Saama ja või need dokumente esitama. Mis see präänik oli? Mina ei saanud aru. Mis see präänik oli?
Või on? Ma tahan kinnitada üle, et pädevushindamise süsteem oli enne ja präänik tuli siis natuke hiljem. Aga präänik seisneb siis selles, et haigekassa poolt kui kõigil perearsti keskuses töötavatel inimestel on kehtiv pädevustunnistus. Kõik perearsti keskuse töötajad, nii arstid kui ka õed, on läbinud pädevushindamise, siis on võimalik saada aastas juurde summa perearsti keskusele, mis on suurusjärgus 1000 eurot. Kui nüüd vaadata seda, kui palju siis ikkagi arste läbib pädevushindamist, siis ma ütleks suurusjärgus poole perearstidest. Nii et põhimõtteliselt 1000 eurot ei saa siis ikka keegi või? Kui pooled ainult... Pooled perearstidest, kes töötavad üleüldiselt, aga kuna tervel meeskonnal peab olema... Aga on ka sellised meeskondi, kus on kõik... Ja on, kindlasti on. Aga see 1000 eurot isenesest on muidugi suur raha, aga anda on seda väga palju, aga saada keskuse jaoks. Präänik, tähendab nimistu kohta on see ikkagi präänik, ma ütleks, jah, mitte piits, aga präänik, jah, jah. No jah, jah, jah. Põrne mikrofoni. Jaa, ma saan aru, et Katrinil rabati mikrofoni ära. Ei saa siin midagi rääkida, kuna on aeg piiratud. Need 50 saavad siis selle oma prääniku, aga need teised 50 saavad siis mida? Pitsa. Ei, nemad ei saa mingi präänikud. Minu küsimus tegelikult ei olegi selles. Küsimus ongi see, et kui me jõuame sinna, et me hakkame seda pädevust hindama ja ma ei läbi seda pädevust, mis sellele järgneb? Ma tahan olla motiveeritud, ma tahan õppida, ma tahaks õppida nüüd, kuna ma ei ole pädev, 6 kuud ütleme seda nii-öelda lõiku, milles minu pädevus ei vastavad sellele. Kuidas ma saan, ma tahan, tööandja lubab. Kuidas see teine pool on organiseeritud, ehk see mitte pädevuse saavutamine järgselt, kuidas see edasi hakkaks kulgema? See on tegelikult väga hea küsimus ja see oli ka nendes, ma ei ole 2015. aasta aruteludest, ma osalesin ise ainult ühes, kus ma olen kutsutud Eesti perearstide seltsi esindajana sinna, aga ma olen näinud sellel aastal koostatud selliseid dokumente ja eelnõusid pädevushindamise hea tavakohta ja seal oli ka väga head mõtted, noh, kui inimene vajab nagu abi, et tõepoolest kujunekski mentorluse süsteem ja oleks võibolla Eestis selline eestvõttev asutus, kes nagu võibolla pakuks siis ka tuge kogu selles pädevushindamise protsessis, aga minu arusaamist mööda on see kõik. Aga see on unne jäänud, et kus see jäänud on? Kelle poole me praegu saaksime vaadata? Ma kommenteerin. Tõenäoliselt siin saalis peab minu otsa hetkel vaatama. Pille küsimust, et meil ei ole mitte niimoodi, et meil nendest, kes on esitanud pädevuse, nendest 50% saavad. Meil on ka enamus, kes on esitanud pädevuse, need saavad. Ja 50% ei esita. Mõned ei lähe üldse isegi üritamagi. Ja, ja, selge. Ehk mitte ei kuku läbi, vaid isegi ei ürita. Okei. Ja, ja. Ehk mis see, nagu üldne, mis see protsent on? Ipuk on nii olema dokumentid esitavad, kui neid, kes läbi on. No selge, need, kes, mis ma siis lähen, kui ma tean, et ma läbi ei saa. Üks ja kui palju on ka neid, kes võibolla isegi läbiksid, aga selle dokumentide esitamine vahest on ka küllaltki keerukas. Kus see hea tava nüüd, kus see unne suikund on? No eks ta kuskil ministeeriumisahtlis hetkel on, aga ma usun, et see kindlasti ei soikunud. Aga sotsiaalministeeriumis ikka või? Jah, et see ei soikunud kindlasti ainult nii-öelda riigi pärast, eks ole, et tõenäoliselt ikkagi jõudsid need inimesed, kes seal ümber laua arutasid, ühel hetkel, noh, kas tulid teised prioriteedid või hetkel ta lihtsalt. Jah, just, aga kvaliteedi tegevus üldiselt Eestis, ma arvan, et see on nagu selline järgmine, selline suurem tervishoiu reformi etapp, mida üldse rääkida, et me senimaani oleme tegelikult oma nii-öelda seda tehnilist efektiivsust tõstnud, aga see kvaliteet, patsiendi ohutus, need on kõik need pehmed teemad, mis kunagi jäid selle rahaootuse ja kõige selle taha, et me oleme selle lävel ja väga palju tööd on ära tehtud ja näiteid on olemas, nii et kõik koos peaks edasi. Kas seoses lähenevate valimistega ei oleks nagu nüüd põhjust jälle teemat tõsta, äkki on kellegil huvi pool? Jah, kindlasti. Kõik huvigruupid saavad. Isenest midagi liigu, keegi peaks siin käe tõstma ja viibutama. Praegu viibutasime, aga kus see läks. No Marina tahab ka veel, aga meil hakkab aeg läbi saama need viimased minutid. Ma arvan niimoodi, et esiteks, et kui me räägime pädevuse hindamisest, siis tuleb mõelda ka, mida me siis tegelikult hindame. On erinevad pädevuse hindamise meetodeid. Üks asi on see, et koguda kokku lihtsalt, kui palju ma olen nii mitu punkti, ma olen käinud kooli
koolitustel. See on selline passiivne hindamine, aga siis on olemas sellised progressiivsed testid. Ja see ongi see test tegelikult niimoodi, see on tegelikult kõige vähem kulukam. See on süsteemi sise ennast parandab ja annab sulle siis selle nagu lõpptulemus ja sa tead ära, saad ühesõnaga need omad mustad augud endale ära tehtud. Et see on üks asi. Saad ise ennast testida? Jah, okay. Sa saad ise ennast testida, sa pead olema teatud osades erialadel on niimoodi, et sa pead seda tegema, sa pead ette näitava sertifikaadi, mis sul siis tuleb välja, et sa oled seda teinud ja siis on teine asi see järgmine etapp, et kuidas edasi lähed. Ja Rootsis püütakse praegu just selleks, et kuna tähendab neid igasuguseid neid guideline on niivõrd palju ja mis tuleb ennast üles leida sealt nendest sellest võrgustikust, et katsutakse väga palju nii-öelda maandada neid riske, et meie patsiendi nendesse digilugudesse või nendesse haiguslugudesse, meil on kõik digitaalsed lood, et sinna sisse töötatakse sellised variandid, et näiteks kui ma panen diagnoosi, et tal on südame puudulikus ja juhuslikult tal ei ole seda AC inhibiitorit mingil põhjusel, võibolla tal on mingisugused vastunäidustused selleks, et siis see tuleb sul kohe see süsteemik ja tuletab sulle meelde, et aga kullake, et äkki sa peaksid ka selle peale mõtlema, et väga palju mõeldakse ka just sellised asjad, kuidas tulla nagu seda arsti toetada ja neid riske maandada. Enne kui ma annan Joelile sõna veel, äkki sealt tuleb lihtsalt üks mõtetera veel juurde, mida saab ka veel kommenteerida, aga ja üks siis viimane mõte saalist. Ja Tiia Voor, lastearst ja lastearstide seltsi juhatusest ka Tartust. Ja mul on lihtsalt kaks praktilist näidet, et lastearstid on väga pikalt sertifitseerimisega tegelenud ja positiivne näide on Tallinna lastehaiglast, kus tõepoolest arsti töötasu sõltub sertifitseerimisest. Ja negatiivne näide ja praktiline näide, mis võib ka tulevikus mõnegi arsti suunata sertifitseerimisele, on samuti lastega seoses aastaid tagasi oli üks õnnetu haigusjuhtum Tallinnas, mis lõppes õnnetult ja siis esitas kohus lastearstide sertifitseerimiskomissionile küsimuse, et kas see arst on sertifitseeritud lastearstide seltsi poolt. See arst ei kuulunud lastearstide seltsi, ta ei olnud sertifitseeritud. Sellise vastuse me ka andsime ja see arst enam ei tööta lastearstina. Et ma ei oska nüüd öelda, kui palju see sertifitseerimiskomissioni vastus seda otsust mõjutas, aga meie käest vähemalt küsiti. Tööandjal on väga suur roll tegelikult mõjutada. Väga hea, aga meil on aeg juba täitsa nii kaugele jõudnud, et me saame Joelilt kuulda. Ma arvan, selle pädevushindamisele hinnangut andes me peame ikka tõele näkku vaatama, et suures plaanis sellisena nagu ta on vabatahtlikuna 15 aastat juba kestuna, ta suures plaanis ei tööta. Kahe erandiga, kui siin on üks tööandja selgelt defineeritud motiiv või siis perearstide pool selgelt defineeritud motiiv. Kui seda motiivi ei ole, siis niisugune vabatahtlik pädevusdokumentide esitamine ei tööta. Me peaks sellele ikkagi nagu tõele näkku vaatama, et meil on rida erialasid, kus seda, noh, mingisugust põhjust ei ole seda teha. Nii et see nii on ja me rääkisime sellest samast teemast 2 aastat tagasi, 3 aastat tagasi ja praegu tundub, et ka noh, olemas olev süsteem, see, et pädevushindamine ei toimi, kedagi nagu väga ei sega, siis nii on. No jah, seda me kahjuks keegi ette ei tea ka, õnneks või kahjuks, aga nii ta on. Mis sai selgeks täna see sellise hommikupooliku jooksul sul see, et selgusest on asja kaugel? Mitte midagi siin tänasest ei juhtu, kui seda ühte kas või mingisugust mõtet, kas need uinunud asjad võtta päevakorda, kas lihtsalt võtta väike kommuun, teha oma vahel rohkem vestus ja anda rohkem tagasi, et ehk rääkida, teha midagi iseenesest ei juhtu midagi. Kui sa toomino kivi ümber ei lükka, siis teised kivid jäävad püsti. Sa pead kuskilt alustama. Ja võibolla täna oli siit lihtsalt üks selline mõttemõlgutus, mis ehk paneb kellegi liikuma ja kogu meie meditsiinisüsteem saab jälle natukene paremaks. Me suured tänud teile kõigile. Anu sai küll vähe sõna, aga siiski suured tänud. Ma Marinale suured tänud Rootsist tulemast. Ma annan kõigepealt naiste rahvastele. Marje Läite ja Meriksele ka suured tänud. Ja et mehed ei oleks muidu diskrimineeritud, siis annab neile viimasena. Ja suured tänud teile ka, nii siis Joelile, opsi, ja
Aitäh Maris Essele ka. Ja. Kes täna kahjuks ei tulnud, Agris. Igal suured tänud, lõunapaus, nii et head istu teile kõigile ja jätkame siis juba, jätkake juba siis vastavalt programmile.